Dzień dobry, Dobry wieczór. witam wszystkich słuchaczy i widzów. Dzisiaj mamy wyjątkowy dzień, wyjątkowego gościa, a więc pierwszy live, A jeszcze który ktoś przyjdzie? robimy wspólnie. Dzisiaj? Dzisiaj nie, ale za tydzień. Za tydzień Okej. tak. Za tydzień tak. Wszystko na to wskazuje. Zobaczymy tylko, czy w piątek będziemy robić, a czy będziemy robić w sobotę. Wydaje się, że będziemy w powiększonym gronie. Jak to na live, słuchajcie, dzisiaj testujemy nowe oprogramowanie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Na sam początek chciałem podziękować wszystkim opiekunom i fanom i osobom, które wspierają mnie oraz kanał, zarówno na Twitterze, jak i również na YouTubie. Tutaj macie wyświetlone osoby na ten moment, które są zarówno fanami, jak i również opiekunami. Jeżeli ktoś tego nie robi, a ma ochotę, zapraszam. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, a ma ochotę, podobają mu się filmy, które robimy, również zapraszam. Obiecuję, że z każdym tygodniem te filmy będą coraz bardziej interesujące. Będą też się pojawiać niezapowiadani goście, tak jak dzisiaj. Natomiast dzisiaj, słuchajcie, powiemy sobie o kilku rzeczach. Takim głównym tematem, zanim przejdziemy do pytań, to będzie nowy pułap cenowy, który nas czeka już w marcu. I jak przejdziemy ten etap dotyczący ropy, to wrócimy do prognoz grudniowych i zobaczymy, czy nasze prognozy, tutaj głównie moje, ale również kapitana, bo wspólnie nagrywaliśmy z tego, co pamiętam, ten odcinek, się sprawdzają, czy też nie. Natomiast na sam początek słuchajcie ropa, ponieważ mamy dosyć dużo informacji na temat oczywiście rosyjskiej ropy, ale nie tylko. Tą pierwszą informacją główną to jest wprowadzenie nowego pułapu cenowego. Powinno to nastąpić w marcu, czyli będziemy mieli tak zwaną rewizję obecnej stawki. Ja przypominam, że ona wynosi $60. W marcu dużo wskazuje, że ona zostanie obniżona. Kto o tym będzie decydował? Będą decydowały kraje G7. Niemniej już Polska i Estonia zgłaszały taki akces i taką prośbę, żeby ten pułap został obniżony do $35. Wydaje się to nierealne, wydaje się, że to nie nastąpi i wydaje się, że to byłoby szkodliwe. Tak niski pułap ustawiony. Niemniej bardzo dużo mówi się i zarówno w prasie amerykańskiej, jak i w prasie rosyjskiej, że ten pułap będzie wynosił $50. Są co prawda głosy, że on się utrzyma na poziomie 60, natomiast jest dużo głosów, że będzie on niższy. Dlaczego on miałby być właśnie te 50? Dlatego, że taką najniższą cenę za ropę rosyjską uzyskaliśmy w styczniu. To było właśnie poniżej $50. Jeżeli mówimy o tej średniej, tak, no bo były oczywiście takie przypadki, że ta ropa kosztowała i 40, i nawet poniżej 40. Natomiast to, co obserwujemy obecnie, to obserwujemy spadek cen fraktu, jeżeli chodzi, już to widzieliśmy w lutym i widzieliśmy w marcu, i minimalną zwyżkę cen Uralsa. To znaczy tam mniej więcej jakiś czas temu było nawet $5 wyżej, teraz jest $2 wyżej w stosunku do
tego minimum styczniowego, czyli powiedzmy jest około $52 za baryłkę. Jeżeli udałoby się wprowadzić ten pułap cenowy, czyli $50, okazałoby się wtedy, że znowu ta ropa by o te $10 zjechała. To byłoby takie gotowanie żaby. I czy to się stanie? Wydaje się, że to nastąpi, czyli ta cena zostanie obniżona właśnie do tych $50. Tutaj trzeba jeszcze jedną rzecz dodać. Obecnie, wbrew temu, co się często u nas spotyka, niektórzy tak eksperci twierdzą, że ten pułap cenowy nie jest trzymany. On w większości jest trzymany, szczególnie jeżeli chodzi o Uralsa. Dochodzi też do takich niedobrych dla Rosji sytuacji, kiedy kontrakty CIF-owe są zawierane poniżej 60, albo w cenie $60, albo nawet poniżej, tak było w styczniu, natomiast właśnie teraz w lutym i w marcu pojawiły się właśnie w okolicach $60. Co to są te kontrakty CIF-owe? Ja kiedyś mówiłem, to są kontrakty razem z dostawą. Tutaj szczególnie Hindusi bardzo naciskają, żeby takie kontrakty zawierać. Oni nie chcą zawierać tych kontraktów FOB-owych, czyli na czystą ropę, bez załadunku i bez dostawy. Natomiast ponieważ w lutym i w marcu te ceny frachtu spadły, to pojawił się ten pomysł, żeby obniżyć ten pułap cenowy. No i tak jak mówię, to prawdopodobnie nastąpi. Pojawiła się też również informacja, że Amerykanie nakłaniają, i to może być zaskoczenie dla wielu, i o tym pisał Mateusz, czyli pan Zen. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy Mateusza. I on pisał o tym, że Amerykanie naciskają na głównych dostawców, którzy wcześniej się wycofali, jeżeli chodzi o dostawy ropy, żeby dostarczali tą ropę nie tylko do tych krajów nieprzyjaznych, ale również do innych krajów, pod warunkiem, że będzie to w limicie ceny, czyli w tym pułapie cen. I tutaj wszystko wskazuje, że część, bo jak gdyby nie wszyscy, bo część tych dostawców nie chce tego robić, żeby nie mieć problemów. To nie są jakieś aż tak duże wielkości, natomiast być może część jednak się na to zdecyduje. Co to umożliwia? Umożliwia przede wszystkim zbicie tej ceny ropy WTI i Brent, jeżeli ta ropa rosyjska byłaby dostarczana, i przeciwdziała temu, co Rosjanie zapowiadali, czyli tym cięciom produkcji. Oni zapowiadali to nie dlatego, że chcieli tą podbić cenę, tak jak było w naszej prasie, to przedstawiane na przykład, czy w europejskiej, tylko dlatego, że mają problemy, jeżeli chodzi o wydobycie, o czym wielokrotnie pisaliśmy, i też mają problemy z produktami, ale to jak gdyby za moment, bo to jest troszeczkę osobny temat i bardzo, bardzo ciekawy, co się obecnie dzieje z produktami. Natomiast wracając do tej ropy, wydaje się, że dużo dostawców europejskich i nawet amerykańskich być może będzie dostarczało ropę rosyjską. Umożliwi to jeszcze bardziej kontrolę tego, umożliwi to kontrolę tych ładunków, które są przesyłane, i dlaczego ci dostawcy mieliby na przykład wejść w stosunku do dostawców obecnych, czyli tych małych i średnich, którzy często obsługują te dostawy? Dlatego, że oni są w stanie zaproponować niższe ceny frachtu. W skrócie, To tak? jest No raz. bo, tak, chodzi tam głównie o ubezpieczenie, nie? No i teraz, jeżeli ktoś jest małym czy średnim, no to on to musi ubezpieczyć w powyższej cenie. Oni mają lepsze tutaj parametry tych ubezpieczeń i mogą przejąć, jeżeli by oczywiście taka była wola, mogą przejąć te wszystkie dostawy. Dzięki temu znowuż Amerykanie będą mieli większą transparentność tego, no i w jakiś sposób chcą to kontrolować. W mojej ocenie to się prawdopodobnie częściowo uda, niemniej ten scenariusz, w którym Amerykanie by tego nie robili, również byłby mocno niekorzystny. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli by Rosjanie musieli obniżać wydobycie, co miało nastąpić, a Amerykanie chcą przeciwdziałać, żeby Rosjanie zbyt mocno nie obniżali tego wydobycia, i żeby przede wszystkim i to jest najistotniejsze, surowa ropa płynęła do Indii i Chin, ale nie tylko, ale surowa, bo to jest tutaj clue, dzięki czemu ta cena ropy rosyjskiej będzie niższa, szczególnie jeżeli by się jeszcze wprowadziło ten niższy pułap, na przykład 50 czy 55,
za baryłkę i również będzie to ciągnęło tą ropę WTI i ropę Brent, albo nie będzie pozwalało jej rosnąć. Obecnie ta zapowiedź i to, co się dzieje, powoduje, że ta ropa, która jest w tym trendzie takim bocznym, cały czas w tym trendzie bocznym się utrzymuje i tak widzieliście pewnie w ostatnim tygodniu, ona spadała. To nie były jakieś duże spadki, natomiast nie wzrastała pomimo tych informacji, że tam może będzie to odbicie w Chinach. Oczywiście też były informacje ze Stanów, z banków, no to wszystko też ma wpływ i jakaś następna fala recesji albo braku odbicia, to też również na ropę źle wpływało. Czego należy się spodziewać w przyszłym tygodniu? Cały czas trzeba chyba się spodziewać, że ta ropa będzie w trendzie bocznym, jeżeli mówimy o WTI i Brencie. Natomiast ta ropa Urals będzie podobnie się zachowywać. Może dojść do dosyć ciekawej sytuacji, bo teraz przejdźmy jeszcze do tego, jak to oceniają sami Rosjanie. Bo sami Rosjanie wprowadzenie tego pułapu $50 oceniają, i tutaj dzisiaj rano podawałem takie informacje z tych mediów i prasy moskiewskiej, oni oceniają, że wydobycie w kraju spadnie tak mniej więcej od 5% na samej tej decyzji, czyli po wprowadzeniu do 15%. Czemu kiwasz, że nie? Nie o to mi chodzi. Ktoś napisał, że mam minę, jakbym był wkurzony. No nie jestem, Nie, spokojnie. bo ty czytasz, a ja niestety jeszcze koncentruję się na tym, co mam mówić za moment. A nie wiem, dlaczego nie mogę Mhm. napisać odpowiedzi żadnej, więc... A to wiesz co, możesz na YouTubie przecież, bo ty z Ale narzędzia będzie teraz. pogłos. Będzie pogłos, jak odpalę jednocześnie transmisję YouTube'ową. Tak? A ja mam Tak. odpaloną. Dobrze. Przedtem, jak na teście robiliśmy, tak właśnie było, więc już sprawdzam. Okej. Wracając natomiast do meritum, wydaje się, że wydobycie w kraju, w Rosji, sama ta decyzja może spowodować spadek o 15%, no i zmniejszenie przede wszystkim tej marży rafinerii, spółek wydobywczych, a tak naprawdę jeszcze bardziej spadną poniżej kosztów. No tutaj się mówi, że jeżeli ta ropa miałaby kosztować 50, no to by oznaczało, że jeżeli policzymy wszystkie podatki, szczególnie podatek MET, czyli od kopalin oraz cło eksportowe, to większość odwiertów będzie poniżej kosztów. Nie wiem, może jakieś nie wiem ile to procent, 20, może 15 będzie powyżej, natomiast pozostałe będą poniżej kosztów. I tutaj mówi się o tym, że w 2022 i na początku teraz mówimy o grudniu i styczniu, czyli po wprowadzeniu tych $60, pamiętajcie, że mieliśmy spadek tych dochodów do budżetu o połowę, czyli oznaczałoby, że jeżeli by wprowadzono te $50, no to ten spadek byłby większy. I tutaj Rosjanie twierdzą, to jest takie zaskoczenie pewnie dla części fanów rosyjskiego miru i niektórych naszych polskich doktorów, że sami Rosjanie mówią, że nie uda się wtedy zrekompensować tych spadków sprzedażą i złota, i juana, bo Rosjanie jakiś czas temu podawali, to zostało przechwycone przez polską prasę i zachodnią, również o tym Bloomberg pisał, że dewizy, które posiadają, czyli to złoto i juany, które są w tym Narodowym Funduszu Dobrobytu, starczą na 2 lata. I ta informacja, która została podana w sumie przypadkiem na jednej z konferencji, zaczęła żyć swoim życiem, no i zaczęła być cały czas powielana jako pewien rodzaju, można powiedzieć, mit. No i teraz okazuje się, że Rosjanie zaczynają podważać to, co rząd mówił na ten temat, bo sporo ekspertów mówi, że w tym roku, jeżeli byłby pułap wprowadzony, to już w tym roku tych pieniędzy nie starczy. W mojej ocenie na pewno tych pieniędzy nie starczy. Jeżeli będziemy mieli wprowadzony pułap, będą takie spadki, nic się nie zmieni, no trudno sobie wyobrazić, co miałoby się zmienić oprócz tej dewaluacji. No jeżeli nie będzie takiej jakiejś silnej dewaluacji, no to na pewno oni bardzo szybko w przeciągu kilku miesięcy do czerwca, tak jak prezes rosyjskiego banku przedstawiała do czerwca, myślę, że te juany
Złoto nie, bo złota nie mogą sprzedać moim zdaniem też całego, a więc te juany sobie wyczyszczą. A więc to tak by wyglądało. No i teraz dochodzi taka ważna, myślę, informacja. No to problemy, słuchajcie, jeżeli chodzi o olej napędowy i diesel. I o tym mówiliśmy, pamiętasz Maćku, dosyć dużo. Tak. Tak, że ja tam mówiłem, że z jednej strony będzie sytuacja taka, że Indie i Chiny nie będą chciały pobierać tego oleju napędowego, niech będą chciały kupować, ze względu na to, że jest to konkurencja dla ich rafinerii. Z drugiej strony ten olej być może będzie fałszowany. Na ten moment mamy sytuację taką, że jeżeli chodzi o olej napędowy, jeżeli chodzi o diesla, no to mamy ponad 4,4 miliona baryłek oleju napędowego, które utknęło na statkach, na tych produktowcach, które zostały przekształcone na pływające magazyny. No bo Rosjanie sobie wymyślili tak, że skoro kupili te takie stare Zdezelowane tak, to oni tam będą trzymać tego diesla i to robią, co no jest taką, można powiedzieć, bombą ekologiczną, bo za moment może się okazać, że będzie wielki problem. No niemniej ponad 4 miliony tych baryłek sobie pływa i jest to rekord wszechczasów, tak, ponieważ przez ten miesiąc, bo to dosłownie kiedy wprowadzono w lutym, tam była ten okres karencji, a więc tak naprawdę to mamy głównie z tego marca te dane, czyli oni cały czas te produkty, które rafinerie produkowały, których nie mogą upłynnić, wrzucają na te produktowce, no i im to cały czas jak gdyby z tygodnia na tydzień wzrasta. I nie są w stanie tego sprzedać. Część próbowali sprzedać do Afryki, tak jak widać nie do końca się udało. Do tych Chin, Indii nie są w stanie na ten moment jeszcze sprzedać. Większość ekspertów uważa, że im się w końcu uda, to znaczy oni dadzą tak niską cenę, że to co mówiłem kiedyś, że ktoś się skusi. Na ten moment to co oni proponują tego diesla po cenach o 35%, czyli dają mu pusty 35%. Myślę, że jak dadzą tak 50, 60, to zaczną pojawiać się chętni. No i o tym też mówią eksperci, tak? No bo w końcu wiesz, no jeżeli to mocno przecenisz, no to ktoś stwierdzi, że no zaryzykuje, no i spróbuje nie wiem, czy do Europy gdzieś to sprzedać, czy też sprzedać do Indii. Natomiast to już będzie tak atrakcyjna cena, że będzie się opłacać. Bo pamiętajmy, że właśnie w Indiach i w Chinach problemem nie jest to, że tam nie można sprzedać, tylko że tam również, ponieważ tam jest ta tania ropa rosyjska sprzedawana, czyli te ceny tego diesla są również niskie. Czyli oni muszą konkurować z tym niskim dieslem, a żeby konkurować z tym niskim dieslem, no to muszą dać odpowiednio niską cenę dumpingową, a do tej pory byli przyzwyczajeni do wysokich cen, bo wysyłali to do Europy, gdzie ceny są sporo wyższe w stosunku do tych paliw w Indiach i w Chinach. No i to jest jak gdyby główny problem, tak naprawdę to jest moim zdaniem problem ceny. No i wcześniej czy później się skończy tak, że skoro nie mają wysłać, a tutaj nie mogą liczyć na jakieś wzrosty. No i teraz na co grają Amerykanie? Amerykanie grają na to, żeby upłynnić tego diesla, jeszcze bardziej te paliwa zbić, jeszcze bardziej zbić cenę i żeby zmusić Rosjan do tego, żeby nie opłacało im się rafinować, i to jest bardzo ciekawe, zobaczymy czy im się uda, żeby nie opłacało się przerabiać tej ropy i żeby Rosja poszła troszeczkę takim śladem Wenezueli, czyli żeby im się opłacało sprzedawać surową ropę, a nie paliwa. No bo jeżeli oni będą musieli te paliwa sprzedawać z upustem 60-70%, to być może będzie bardziej opłacalne sprzedawać, no po co się bawić, skoro mniej więcej ta sama kasa, albo znaczy niższa prawdopodobnie, więcej problemów, a są chętni na tą surową ropę. I tutaj jeżeli się wprowadzi właśnie dodatkowe firmy, które umożliwią Rosjanom transporty też na inne kierunki, ale i zwiększenie na Indie i Chiny, no to jest taka zachęta trochę, żeby, no bo te firmy naftowe wtedy powiedzmy troszeczkę minimalnie więcej zarobią, jest taka zachęta, żeby nie przerabiali tego na paliwa. I to jest trochę inne podejście, czyli żeby nie zmniejszać produkcji. No i oczywiście to
można powiedzieć, ma też pewne minusy z naszego punktu widzenia, jeżeli patrzymy na możliwości Rosji, bo to zmniejszenie produkcji też byłoby niekorzystne dla Rosjan. Natomiast teraz oni by nie zmniejszali tak mocno produkcję, jak zapowiadali, czy jak wynika właśnie, tylko by zwiększyli przerób surowej ropy. Czyli by nie produkowali paliw, tylko by zeszli troszeczkę niżej, sprzedawaliby surową ropę i pozbawialiby się tych możliwości technologicznych. A to jest bardzo ciekawe, dlatego że z punktu widzenia właśnie tych technologicznych problemów, gdzie oni mają w rafineriach również te problemy, wiesz, i z softwarem, i te technologiczne, bo są odcięci od tych zachodnich technologii, no to jednak jeżeli sprzedają tylko surową ropę, no to jest zawsze trochę mniej problemów, niż jeszcze trzeba tą ropę obrobić, nie? Czyli poddać rafinacji. Dokładnie. Lepiej niech Rosjanie sprzedają surową ropę. Oprócz tego to jest korzystne dla Indii i Chin, firm stamtąd, bo premia przerobowa dzięki ich niskim kosztom produkcji, zwłaszcza kosztom ludzkim i energii w tym momencie, pozwala im maksymalizować zysk, co ich bardziej interesuje. Nie licząc już tego, co mówiłeś o tym, że produkty konkurują z tym, co oni sami mają w tym momencie. Więc ich interesuje surowa ropa. Oni na tym dzięki temu więcej zarabiają. Rosjanie zarabiają dzięki temu mniej, więc świat, który nałożył sankcje, się z tego cieszy. Pozbawiają się, albo inaczej, skracają tak naprawdę czas, przez jaki jeszcze będą mieli ten towar w dostępie, bo kończą im się stare pola wydobywcze. Więc to wymusi na nich nowe inwestycje, czyli znowu zaciążą długiem. Albo po prostu zmniejszy im się produkcja, ale wtedy nie będą mieli pieniędzy na funkcjonowanie państwa. I to wszystko bije w Rosję. Ostatecznie. Tak, znaczy tu jest złe rozwiązanie dla Rosjan i złe rozwiązanie dla Rosjan. Tak, no bo jeżeli, znaczy inaczej, to złe rozwiązanie jedno dla Rosjan może też być złe dla Europy i dla Stanów, no bo jeżeli Rosja by mocno ograniczyła tą produkcję, no to wtedy jednak byłby wpływ na cenę Brenta i WTI. Rosja, że tak powiem, by na tym ucierpiała bardzo mocno. Natomiast również by ucierpiała Europa i Stany Zjednoczone. No i tutaj Amerykanie troszeczkę tak próbują, wiesz, zjeść to ciastko i mieć ciastko, czyli zmusić ich do tego, żeby produkowali dużo surowej ropy z jednej strony i żeby nie zmniejszali produkcji gwałtownie, szczególnie, to jeżeli stopniowo to ok, bo wtedy z innych kierunków można próbować to ściągnąć, tą ropę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No jakieś szanse są, że Amerykanom się uda, wbrew pozorom. Dlatego, że Rosjanie są też przed takim trudnym dylematem. Jeżeli oni by zmniejszyli tą produkcję tak mocno, no to nie będą mieli, jeszcze będą mieli mniej kasy na wojnę. Dokładnie, na funkcjonowanie nazwijmy to. I na funkcjonowanie, na ten socjal, na te inne rzeczy. Dobrze, słuchaj, ja mam taką propozycję. Teraz byśmy przeszli do tych tematów. Mamy dosyć dużo tematów, a nie chciałbym tylko, żeby zdominowało naszą prezentację ta ropa. Ja bym troszeczkę zaczął od tych pytań, a potem byśmy przeszli do tych rzeczy, o których powiedzieliśmy, przynajmniej 5 punktów, zrobili odnośnie naszych prognoz. Byśmy zrobili tak, pytanie, prognoza, tak, mniej więcej. Więc mamy, słuchajcie, pierwsze pytanie od trolla. Panie Pawle, jak to jest z gazem na Ukrainie? Czy Ukraina dalej zarabia na gazie i czy kupuje go od Rosjan? To do nas pytanie. No ale już o tym mówiliśmy kilkukrotnie. Zdolności przesyłu rurociągiem Siła Syberii są takie, jakie są. Rosjanie deklarują kilkanaście miliardów metrów sześciennych rocznie, nawet 15. Chińczycy mówią, że bardziej 8, oficjalnie podawane jest 11. Więc to jest taki wolumen. Tymczasem do Europy szły setki milionów metrów sześciennych. Więc to kompletnie nie ta, jak to się mówi, nie ten rząd wielkości, to jest raz. LNG mają z tym stopniowy, narastający problem, ponieważ mają mało serwisowanych, coraz mniej, odpadają jedna po drugiej instalacji, bo wycofały się niemieckie firmy, które zapewniały im ciąg technologiczny.
Swoich technologii w tym momencie nie mają, więc jest kłopot z dostarczeniem tego statkami, gazowcami, więc na razie mniej więcej, chyba się z tym zgodzisz, Pawle, Rosjanie osiągnęli w transporcie morskim oraz gazociągowym wszystko, co mogli osiągnąć, jeżeli chodzi o wolumen. Mogą jeszcze, takie rzeczy widywałem, kiedyś jeździły do Polski, są takie jakby kontenerowe beczki na gaz, LNG lub LPG, ładowane, czy to na samochody, czy pociągi. I jeszcze tym można wozić, ale to oczywiście byłoby najdroższym rozwiązaniem, a Chińczykom takie drobne w tym przypadku ilości, w tak drogim rozwiązaniu, jeżeli chodzi o logistykę, na pewno by nie były interesujące. Tak. Słuchajcie, to może w takim razie teraz przejdźmy do prognoz. Sylwestra. Ja umieściłem taki tekst, potem z Maćkiem omawialiśmy to. 10 prognoz na 2023. I na miejscu 10 był aparat terroru. Państwo rosyjskie zwiększy nakłady na aparat terroru w 2023. W coraz większym stopniu dotknie to zwykłych obywateli. Będziemy mieli do czynienia nie tylko ze sztuką latania zaaplikowanym milionerom, ale z licznymi aresztowaniami, zamykaniem przeciwników władzy, cenzura obyczajowa, indeks zakazanych książek, blokada internetu, wolnych mediów, utrudnienia, jeżeli chodzi o opuszczanie Rosji. No i tutaj też rozmawialiśmy, tutaj akurat nie ma, natomiast też rozmawialiśmy na temat, czy będzie wprowadzona nowa fala mobilizacji. No jeżeli chodzi o tą prognozę, w mojej ocenie na ten moment ona jest tylko częściowo, bo wydaje mi się, że dopiero ten aparat terroru Się rozkręca. Tak, to dopiero nastąpi. To, co widzimy, to cały czas są te wypadki tych milionerów. Widzimy również ten indeks zakazanych książek, Tak, blokady cenzura internetu. obyczajowa, kneblowanie blogerów i tym podobnych twórców internetowych i albo robią to, co państwo chce, albo wcale. Jak najbardziej. Likwidacja też jakichś niezależnych mediów, to się już zdarzyło, pozamykały się z różnych powodów te redakcje i utrudnienia przy opuszczaniu Rosji jak najbardziej. Tak samo do tego bym podpiął utrudnienia z wyciąganiem pieniążków własnych z systemu bankowego, zwłaszcza jeśli są to pieniążki w walucie obcej. Tak, no tutaj faktycznie, jeżeli chodzi o te wypłaty w dewizach, to cały czas są utrzymywane te obostrzenia. Nie, moim zdaniem do końca wojny albo jeszcze dłużej te obostrzenia nie zostaną zdjęte. No tu jest jeszcze jedna rzecz, którą możemy chyba dodać. Pracownicy przyjezdni z Republik Środkowoazjatyckich wolą nie przyjeżdżać, bo boją się, że jako obywatele państw, które dawniej wchodziły w skład ZSRR, mogą jednak trafić do łapanki i być zmobilizowani i dostaną jeszcze świeży paszport, nawet jak go nie chcą. Zgadza się. Słuchajcie, to teraz następne pytanie, które tutaj mamy. Mówiliśmy sobie o gazie. Ale wiesz co, ja tak patrzę, to myśmy nie do końca odpowiedzieli na pytanie trolla. Bo pytanie było, co jest z gazem na Ukrainie i czy Ukraina dalej zarabia na gazie, czyli przesyle tego gazu i czy dalej kupuje go od Rosjan. Tam już zostały pozamykane, z tego co pamiętam, wszystkie gazociągi. Nie, no przez Ukrainę biegnie gazociąg, tak. Ukraińcy częściowo brali od Rosjan, jeżeli chodzi o gaz, natomiast ten gaz to zostało zmniejszone. Tak, w tym momencie jak najbardziej transfer jest. Były problemy, jeżeli chodzi o płatności z Rosji, natomiast i kraje, jak gdyby, i MOL, i inne kraje musiały się składać, żeby zapłacić Ukrainie, żeby ten transfer się odbywał. Na ten moment Rosjanie płacą Ukrainie za transfer, jeżeli się o to pytamy. To się oczywiście może zmienić, natomiast jest to płatne. Dobrze, to może przejdźmy do następnego punktu prognozy. Nie, jeszcze pytania. Mówisz? Wiesz co, było pytanie, to jak gdyby się też wpisuje. Pan Zen pisał na Twitterze, że USA pozwalają na transport rosyjskiej ropy.
Myślę, że właśnie to skomentowałem. Tak, no, mówiłeś przez dłuższy czas, co, jak i dlaczego tutaj Dosyć jest. dużo. Bo może tak Mhm. puentując, dzięki temu, że duże amerykańskie firmy będą ten surowiec transportować, będzie mniej lewizn, mniej fałszowania, nie wpłynie to na globalną cenę w takim stopniu, że na przykład zabraknie, bo nie będzie wożony, zabraknie tego towaru, co wpłynie na ceny, bo z czasem również ta ropa WTI mogłaby być przez to windowana cena. W tym momencie lepiej, jeżeli będzie to, zresztą przy cenie sprzedaży, która niejednokrotnie dla niektórych klientów jest poniżej kosztów wytworzenia, to tylko i wyłącznie jest to sympatyczne dla systemu sankcji przeciwko Rosji. A Rosja i tak potrzebuje każdego dolara ze sprzedaży tej ropy i to po każdej cenie. Kto gra na giełdzie, ten zna. PKC. Co do bluzy? Dzisiaj nie na bojowo. Dobra, tu jest prośba, żeby nagrywać filmy. Ja będę robił wszystko, żeby nie nagrywać tych filmów, tylko robić live, nawet jeżeli będziemy mieli problemy techniczne. Uważam, że to jest wartość dodana, bo mogę odpowiadać na pytania, możemy sobie rozmawiać i myślę, że to będzie raczej rozbudowywane niż nagrywanie. To, co chyba większość robi na polskim YouTubie, czyli nagrywa, potem są jakieś cięcia, jakieś zmiany. My robimy, słuchajcie, wszystko na żywo, tak? A więc tu też się czasami pojawią jakieś być może problemy. Nic nie ukrywamy, wszystko idzie tu i teraz, tak? Dobrze. Tymon Masa, już odpowiedzieliśmy poprawnie na pytanie dotyczące gazu i Ukrainy, więc już to było jednak. Bo tu część jak gdyby nie doczytała, że to jest live, tak? I Tak. wydaje mi się, że to będzie program. No słuchajcie, to jest live. W każdy piątek 20:30 będą live'y. Będą I też live'y filmy. są nagrywane przez YouTube'a i potem można je odtworzyć. Tak, można będzie je otworzyć, tak? A więc jeżeli ktoś będzie chciał później otworzyć, jak najbardziej będzie istniała taka opcja. Następne pytanie, słuchajcie. Czy spadek ceny ropy do $50 jest możliwy? Bankructwo Gazpromu w ciągu 2 lat. Znaczy Gazprom ogólnie ma tą część, która zajmuje się ropą, natomiast Gazprom ma problemy z gazem, bo nie ma co zrobić z niesprzedanym gazem do Europy. Oni sprzedawali w zeszłym roku, w 2021, bo w zeszłym roku to było mniej, 155 miliardów, już w zeszłym roku był problem, trzeba było ten gaz po prostu palić. Natomiast w tym roku, to również podawałem na Twitterze, będzie, no i chyba też u Ciebie podawałem, Maciek, co myślę, że z każdego miesiąca na miesiąc sytuacja Gazpromu jest coraz gorsza. Zresztą to również rząd zauważył rosyjski, bo zwolnił Gazprom z tego podatku od kopalin, jeżeli... Chyba cię wycięło. Chyba cię, Paweł, przez chwilę wycięło. Tak, na moment nas wycięło, ale już rzuciłem nas z powrotem. Jesteś. Także to są właśnie te uroki tego live'u. Czasie. Tak, ale bankructwo w konkretnym czasie myślę, że nie bardzo możemy przewidzieć takie rzeczy. Nie znamy do końca struktury chociażby ich zapasów i inwestycji, jakie poczynili wcześniej, w co? Bo mogą teoretycznie mieć na składzie, nie wiem, metale szlachetne, które mogli chociażby w kompensatach dostać za swój towar. Różnie. Generalnie jednak przy tych cenach i ich koszcie wydobycia i istniejącym i działającym cały czas w Rosji systemie podatkowym związanym z podatkiem eksportowym i innymi opłatami z tego tytułu na rzecz państwa, sprzedają w tej chwili w okolicach lub poniżej technicznego kosztu wytworzenia. Więc nie mają albo zerową, albo już nawet ujemną marżę zysku na tych operacjach. Ale potrzebują, żeby zachować cash flow, czyli płynność, potrzebują i tak każdego, i tu jest dobre pytanie, w jakiej walucie realizowane są te zakupy. Przypuszczam, że Rosja chciałaby, żeby to była twarda waluta, ale tu chyba mogą co niektóre kraje, albo raczej firmy z tych krajów, starać się wyzbyć innych walut, zwłaszcza rubla, w
tym wszystkim i ja bym tak przynajmniej robił, bo przedtem zmuszano, żeby zapłacić za gaz w rublach, tak? A w końcu przestano brać gaz w Europie i im się to skończyło. Więc tu jest taki fajny odwet w tym zakresie. Dobra, słuchajcie, to przejdźmy teraz do prognoz. Ale wiesz co, Paweł, zmieńmy datę, bo jest lutowa data na tym live'ie. Jezus, to ja zrobiłem błąd. To już zmieniamy. A gdzie to było? No. To się pojawia co jakiś czas tytuł i tam jest data. Dobrze, na tytule, to zaraz to zmienię. Ale generalnie rzecz biorąc, Luty, wszyscy... dobrze, że mi napisaliście, widzicie? To ja mam tak jak ty Napisałem. trochę. Ty do przodu, ja do tyłu. Kurde, poruszamy się w czasie. 10.02, faktycznie. Ale generalnie rzecz biorąc, już mężczyźni zmieniliśmy. składają mężczyznom wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Mężczyzny. Też. Okej. Słuchajcie, to teraz tutaj takie informacje, czyli tak, mówiliśmy sobie o tym, jak wyglądać będzie powszechna mobilizacja, tak, czy ona nastąpi. Tutaj mówiliśmy, przewidywaliśmy, że tak jak tutaj napisałem, 2022 rok można określić jako rok spóźnionych decyzji. Natomiast mówiliśmy o obecnej mobilizacji, że jest spóźniona przynajmniej o 3 miesiące. Skutkiem fatalnej decyzji jest spadek siły roboczej w gospodarce oraz utrzymywanie większości żołnierzy w gotowości przez całą zimę. To jest raz. Dwa. Zima już się kończy. Chyba tak, się ale sprawdziło. wyczerpują się zapasy tego, w co można to wojsko wbić i czym wyżywić, jeżeli chodzi o to, co było przechowywane na składach. I tu jest problem. Jeżeli nawet teraz ruszy hasło uzupełnienia, to jest z tym problem. No okej, materiały do produkcji mundurów sobie ściągną z Chin, tego nikt im nie zabroni, bo to nie jest stricte przecież materiał przeznaczony do prowadzenia wojny. No ale pojawiła się dzisiaj inna informacja, że Miedwiediew został obarczony odpowiedzialnością za to, by zwiększyć o 400 000 liczbę żołnierzy kontraktowych w Rosji, w armii rosyjskiej. Więc teraz pytanie, jak on to będzie chciał przeprowadzić? Czy wszystkim, którzy zostaną powołani w ramach mobilizacji oraz poboru, będą od razu dawać kontrakt do podpisania? Czy chodzi o to, żeby zgromadzić jeszcze jakąś inną pulę zewnętrzną? Tu trzeba się będzie temu przyjrzeć, ale myślę, że nie mają właśnie materiałów, środków materiałowych na to, żeby nie wiadomo jakie setki tysięcy wyposażyć, czyli ubrać, umundurować, dać broń i jeszcze zapewnić minimalne chociaż szanse przetrwania. Chociażby w czasie, kiedy jest zimno lub mokro. A z tym są problemy. Zgadza się. Słuchaj, dalej mówiliśmy coś takiego, że, no i to chyba się też sprawdza, obecne warunki pogodowe uniemożliwiają wysłanie rekrutów na front, przeprowadzenie ofensywy i kolejnej fali mobilizacji. Z ofensywą być może, i być może powszechną mobilizacją trzeba będzie czekać do późnej wiosny. Tylko czy nie będzie za późno? Ale ta powszechna mobilizacja oznaczałaby kompletne w tym momencie zarżnięcie, bo tak jak powiedziałem, nie mają środków materiałowych, żeby przyjąć takie rzesze. Okazało się, że tego nie ma. Już chodzą w mundurach różnych generacji, wyglądają od sasa do lasa, jeśli chodzi o to, co sobą prezentują. To nie jest takie proste. Więc pojęcie mobilizacji powszechnej bym jednak zostawił. Kolejne fale, owszem, takie coś, ale to najpierw muszą sobie naprodukować, nawet jeżeli robią to przetrzebione z zeków zakłady karne i obozy pracy przy nich, to jednak musi to być naprodukowane. Te mundury i to wszystko, oporządzenie. Zgadza się. No i teraz słuchaj, mówiliśmy coś takiego, mówiliśmy o tym również, że nowe jednostki, jeżeli byłaby ta mobilizacja, jak mówimy, nie będzie, byłyby dostępne w lecie, a raczej na jesieni. No i to okres szkolenia potwierdzasz. jednak wymaga, żeby to było w miarę racjonalnie, według tego, co pokazują doświadczenia rosyjskie w tej chwili,
to około 6 miesięcy szkolenia, żeby coś Mhm. sobą prezentowali, zamiast iść i z radością oddać życie na dzień dobry za wodza. No i teraz mówiliśmy sobie na temat tego trybu produkcji wojennej, no i sprawdźcie, czy to się nie sprawdziło. Bo mówiliśmy tak, że również źle Rosja będzie radzić sobie w trybie produkcji wojennej. To nie lata 40. zeszłego wieku. Przestawienie się na ten tryb produkcji wymaga dłuższego przygotowania, opracowania wielu technologii, komponentów, w których Rosji brakuje. No i widzimy, ile Rosja produkuje czołgów lub ich nie produkuje nowych. Nowych praktycznie nie ma. Nie Cokolwiek ma. jest, to jest przeróbka z Mhm. tego, co było, modernizacja, modyfikacja, a i to bywają modyfikacje wsteczne, bo się dopancerzyć owszem to da, ale brakuje tej wektroniki, czyli elektroniki pojazdowej do tego, żeby podnieść parametry, a tym bardziej brakuje tej elektroniki do systemów kierowania ogniem. Również nie jest różowo ze sprzętem łączności, a jeżeli będą jeździć dalej na analogowych radiostacjach, to będą łatwo podsłuchiwani oraz zagłuszani. Zgadza się. Słuchajcie, no to w takim razie teraz pytania od widzów. Zobaczmy, co tutaj dalej jest. O, zjechało mi to na sam dół teraz. Już patrzymy. Gdzie skończyliśmy? Mówiliśmy o bluzie. Spadek ropy. O, tu mamy jakieś ciekawsze pytanie. A propos tych prognoz, ile ruskim wystarczy kasy na prowadzenie wojny? Rok, 2 lata itp. To są wyliczenia do całkowitego i 100% wydania pieniędzy, w sensie, że zostałoby im kompletnie zero. No to troszeczkę chyba odpowiedzieliśmy, czyli Tak. te 2 lata nie są, wydaje się, że realne, tak jak Rosjanie mówili. Natomiast to nie oznacza, że na przykład przez rok, czy jeszcze nawet 2 lata ta wojna nie będzie trwała, bo może się okazać, że oni nie będą mieli na to pieniędzy. Natomiast no, zawsze można te pieniądze pozyskać od obywateli. Tudzież... Aparat represji będzie pomagał, żeby ten okres funkcjonowania systemu chorego i ułomnego, ale jednak wydłużyć. Tak, no, dopóki no, nie będzie jakiegoś, no też trudno sobie wyobrazić, żeby Ukraina zdobyła tak dużą przewagę, żeby wyparła tych Rosjan ze wszystkich tych ziem w przeciągu tego roku, a więc no, może się okazać, że gospodarka rosyjska będzie w fatalnym stanie, niemniej wojna będzie prowadzona jeszcze, tak? Będzie na przykład wysoka inflacja w 2024 roku, czy już na jesieni 2023. No niemniej wojna może być prowadzona. Ja tutaj sobie wyobrażam taki scenariusz, który jest bardzo niekorzystny dla Rosji, jeżeli patrzymy w takim trybie długoterminowym, no bo to by powodowało, że Rosja by prawdopodobnie musiała się rozpaść po tej wojnie, tak? Dokładnie. Hmm. Tu widzę jest Okej. pytanie o złoto też. No jeśli chodzi o złoto, już trochę było o tym mówione. Pewne ilości, po kilka ton już były próby sprzedawania tego wszystkiego, tylko pamiętajcie, zbyt dużo złota nagle na rynku, co zrobi? Obniży cenę. Więc nie mogą tego Rosjanie robić w sposób, jakby to powiedzieć, nieodpowiedzialny i zbyt szybki, bo też na tym zbyt dużo stracą. A jakie są ich rezerwy? No te rezerwy były wyrażone w, dobrze mówię, tysiącach ton, chociażby ze względu na to, że no, tyle mają firm, które produkują ten kruszec u siebie, więc nie musieli daleko tego szukać, a jednocześnie jeszcze swego czasu prowadzili skup na wolnym rynku, jeżeli były dobre ceny, konkurując z Chińczykami. Więc trochę tego jeszcze mają. Wartość, ile tam mówiłeś, 130 miliardów dolarów według ówczesnych cen, Pawle? Złota? Tak. To jest tak, no to różnie, 130, 140 się podaje, no teraz Dość- bardziej 130, no bo oni zaczęli sprzedawać. Tak. I zrobili taką manipulację, którą mówiłem wczoraj na pokoju twitterowym, czyli zwiększyli wartość za obligacje, które posiadają i za akcje, zwiększając pakiety kontrolne w poszczególnych spółkach. Takie papierowe przesunięcia, ale co pozwoliło im pokazać, że mają więcej pieniędzy niż faktycznie mają w tym niepłynnej części, tak, czyli mają więcej akcji powiedzmy Aeroflotu czy Sberbanku, no ale to z tego nic nie wynika, że mają tych więcej, bo nie mogą Oni tego też użyć w żaden sposób. cwaniakowali, jeśli chodziło o akcje firm, które mają kupione na rynkach zagranicznych, a które obecnie podlegają zamrożeniu. I też
Ale przecież nam zdrożały, wzrosła tak. wartość tego, co mamy, ale nie mają do tego dostępu. Tak, no to też było troszeczkę śmiesznie, no bo oni publikowali, że wzrosły im aktywa. No jeżeli popatrzymy, że od jesieni część jak gdyby spółek, ich kapitalizacja i wartość wzrosła, no to im też teoretycznie wzrosły, tylko że no nie mogą tego nic z tym zrobić. No to trochę jest podobna sytuacja. Następne pytanie, które jest tutaj od słuchaczy. Mam takie pytanie odnośnie wypłat przez Rosję odsetek od zagranicznego długu, kiedy przypada ich termin. To jest, wiesz co, różnie, natomiast nie pamiętam z głowy, żeby Tak ci na tak szybko powiedzieć. teraz sprawdziłem. W tamtym roku te pogłoski o bankructwie Rosji pojawiały się w okolicach 22 czerwca, bo jakoś wtedy, 22-27, przypadała pierwsza transza tych bondów do zapłacenia od długu rosyjskiego. Obligacji. Więc trzeba obserwować końcówkę Ale drugiego kwartału. tam nie był duży ten dług, to było około 15%. Oni mają taką pozycję w budżecie, to jest mała pozycja. Nie powinni mieć z tym problemu, jeżeli chodzi o uregulowanie długu zagranicznego na ten moment. No i też nie ma szans, żeby oni zaciągnęli nowe pożyczki, a więc nie, nie ma dokładnie, kto im przede wszystkim pożyczyć. nie dostaną nowych. Kreml miał w tamtym roku blisko 57 miliardów dolarów długu za granicą. Dobrze, słuchajcie, to przejdźmy jeszcze do tych prognoz. Mówiliśmy o tym, że będą problemy z dostępem do internetu i telefonii mobilnej, ponieważ Nokia Ericsson, która posiada ponad 50%, wycofała się. Wycofał się również Huawei i że Rosjanie nie są do końca przygotowani do tego procesu. Mówiliśmy o tym, że oni próbują uruchamiać jakąś własną produkcję. No i co się zmieniło od tego czasu? Też mówiliśmy, możemy to połączyć też z miejscem 7 o zapaści rynku IT, sobie za moment powiemy. Natomiast to, co się zmieniło w międzyczasie, no zmieniło się to, że że jest nowy dekret, nowa ustawa, która umożliwia kopiowanie, oni to nazywają lokalizacją tego sprzętu zachodniego. No i to, co robili Chińczycy, powiedzmy, nie wiem, ileś tam 30 lat temu, Rosjanie próbują robić, tylko że, czyli taki reverse engineering, czyli próbują ten sprzęt zachodni kopiować i lokalizować i sprzedawać potem jako rosyjski, czyli na przykład no, część komponentów, elementów brać od Chin, część być może jakoś innymi drogami sprowadzać, tak żeby wytworzyć podobne komponenty właśnie z zakresu tych telekomunikacji, które byłyby oparte o patenty i wzorowane na zachodnim sprzęcie, natomiast byłyby rosyjskie. No i mogę powiedzieć, że próbują. Ale lekko z tym nie będzie. Nie wróżę tutaj sukcesu, dlatego Maciek chyba o tym mówiłeś, że w przypadku Chin no, była trochę inna sytuacja. Dlatego, że... To znaczy tak, dokładnie, bo do Chin trafiała produkcja do wykonania, więc oni siłą rzeczy widzieli sposób i jeśli nawet dostawali gotowe komponenty skądś, to z czasem, przez to, że to trwało naprawdę wiele lat, te komponenty zaczynały być produkowane w Chinach. Ja osobiście byłem w centrum, w siedzibie Huawei'a w Shenzhen i oglądałem ich i muzeum, i laboratorium. I rzeczy, które oni wtedy opracowywali, które teraz są sprawą dla nas powszechną, albo nie weszły, bo jednak się nie przyjęły. I oni to robili. Tymczasem u Rosjan nie produkowało się żadnego sprzętu telekomunikacyjnego, zwłaszcza sprzętu infrastruktury sieciowej. Więc owszem, jeśli wyślą ludzi do Chin na to, żeby się przyjrzeli, to jest szansa, żeby zobaczyli. Ale czy Chińczycy dostarczą im komponenty do tego, żeby ten sprzęt sieciowy robili, skoro to będzie dla nich konkurencja dla chińskich firm? Nie bardzo. Przypomnę, że nie używając nazw, ale co najmniej jedna z nich powstała jako zadanie sił, znaczy zadanie służb specjalnych do zrealizowania. To nie jest ta największa, no ale w każdej z nich ewidentnie są ludzie chińskich służb. I kiedy zajmowałem się branżą telekomunikacyjną bardzo na poważnie wiele lat temu i przez wiele lat, to
każdorazowe spotkanie z kimś szczebla dyrektora z tych chińskich dostawców infrastruktury, teraz również zwykłego sprzętu, czyli telefonów, było traktowane jak spotkanie z kimś w randze co najmniej podpułkownika lub pułkownika chińskiego wywiadu. I wiadomo było, że sporządzają z tego odpowiednie notatki i człowiek też musiał potem usiąść na spokojnie, wszystko najlepiej opisać, co, gdzie, o czym i jak, i żeby, bo ja pracowałem w konsultingu, było to u nas dostępne i w razie czego dostępne u naszego klienta, bo tak trzeba było z ostrożności robić. Mhm. 362 widzów jest. Tak, okej. 370 teraz, No, słuchajcie, nawet już jest. 70. Mamy pytanie od Tomasza Pawłowskiego. Teoretycznie embargo na gaz i ropę doprowadziło do spadku cen gazu w Unii Europejskiej. Co i tym sądzi kapitan Lisowski? No, już do ciebie pytanie. Nie wiem proszę. dlaczego ja, ale co ja na ten temat myślę? Przede wszystkim odejście od gazu rosyjskiego wymusiło inne rozwiązania. Jednym z nich było ściągnięcie z innych kierunków tego gazu. Amerykanie bardzo szeroko otworzyli swoje wrota, powiedział, że nawet nie drzwi, ale wrota, jeśli chodzi o dostęp do gazu skroplonego. Ponadto nawet Niemcom zrobili ofertę taką, że jest to konkurencyjne dla innych dostaw z innych kierunków, tak aby nie chcieli korzystać z gazu rosyjskiego w ogóle w przyszłości najbliższej, bo zaproponowali im chyba co najmniej 10-letni kontrakt na to i chyba to jest $40 za megawattogodzinę, czyli naprawdę interesująca cena. Nawet dla Niemców. I czy wynikiem tego jest spadek cen? Generalnie tak. Przede wszystkim słaba zima, wysokie napełnienie magazynów rezerw strategicznych wszystkich krajów unijnych, dostęp do gazu z zewnątrz w racjonalnych cenach, przy czym trzeba powiedzieć, że te największe gospodarki świata trochę docisnęły firmy ze swoich krajów, żeby nie przesadzały z cenami tego gazu. To była jakaś forma umowy pomiędzy rządami, żeby tutaj racjonalnie do tego podchodzić. No i to się sprawdziło. Teraz tylko pytanie, ile jeszcze będzie trwał to by trwało zjawisko inercji od momentu, kiedy stawki, po których jest kupowany, albo już był kupowany niżej gaz, pojawią się na rachunkach zwykłych klientów, zwłaszcza małych firm oraz klientów indywidualnych, tam gdzie jest ogrzewanie gazowe, bo no, mówią zdecydowanie Polacy, że tego jeszcze nie widzą na rachunkach, że te ceny gazu spadły. No ale to już chyba właśnie wkraczamy w ten etap, kiedy w marcu powinny one zacząć być znacząco niższe dla wszystkich klientów w tej najniższej grupie, jeśli chodzi o siłę kapitału. Co ty na ten temat, Pawle, myślisz? Znaczy, ja się tutaj z tobą... To jest około 3 miesiące właśnie mija od tego momentu, kiedy tamte spoty po niższych cenach trafiły. I jest szansa, żeby teraz to było zdyskutowane. Tak, ja myślę, że tutaj się mogę z tobą zgodzić. Przejdźmy do następnego pytania, ale zanim może przejdziemy do następnego pytania, ja tu próbuję jeszcze udostępnić ekran, ale chyba jeszcze tego nie potrafię w tej aplikacji. Miejsce 7. Mówiliśmy o zapaści na rynku IT i tutaj pisałem coś takiego i z tobą rozmawialiśmy, że jeżeli chodzi o tą zapaść na rynku IT, to duża część producentów przestanie utrzymywać rozwiązania. No i tu mamy te informacje i zarówno powoli z Apple'a. Będziemy mieli też informacje na temat wydobycia tej ropy, że tutaj będzie problem w tym długoterminowym wydobyciu. I jakiś czas temu u ciebie o tym mówiłem, chyba w Wieściach Rosji tydzień temu, że pojawił się taki raport rosyjski, który przewiduje, że te sankcje technologiczne i zarówno szczelinowanie, ale również te związane z IT będą powodowały, że z powodu tych sankcji technologicznych i tych związanych z IT to wydobycie spadnie o 20%. Nie mówimy teraz o tych innych aspektach, tak? I spadnie przede wszystkim to wydobycie, jeżeli chodzi o ropę naftową. Tam mówiliśmy troszeczkę o szelfie, natomiast no, trzeba też pamiętać, że również
Będą to problemy, jeżeli chodzi o obecny rok, jeżeli chodzi o IT, ale takie rzeczy, o których również wspominaliśmy, czyli na przykład produkcja stali, również, i to widać było już w 2022 roku, również ze względu właśnie na te problemy z IT zacznie spadać. Do tego wszystkiego, zwłaszcza przy ropie i gazie, dodajmy problemy ze względu na IT w przesyle. Oprócz problemów na produkcji pojawią się problemy na przesyle, bo przecież sterowanie wszystkimi turbinami, pompami, stacjami utrzymującymi ciśnienie na gazociągach, ropociągach też wymaga odpowiedniego IT. Zgadza się. Słuchajcie, tutaj jest taka informacja, ktoś napisał, że zawsze Chiny będą swoje rezerwy upuszczać, żeby cena była stabilna. O tym wielokrotnie mówiliśmy ostatnio, tak się wydaje, że tak będzie. I Jeżeli Amerykanie, i oni. Tak, no po to są te rezerwy właśnie, żeby stabilizować tą cenę i żeby nie było sytuacji, że Chiny nagle będą musieli zatrzymywać produkcję, bo ceny ropy byłyby zbyt wysokie, tak? A więc tutaj myślę, że oni są na to przygotowani. Konrad, tutaj jest chyba dla nas jakiś tip, słuchaj. Można oglądać YouTube z wyłączonym ekranem, jeśli Tak, używa to się było wtedy, jak przeglądarki. ja powiedziałem, że nie mogę pisać na Melonie na czacie, to sobie odpaliłem z boku i jak będę chciał pisać, to będę tam pisał. Wyciszone jest, ok. Gorszy los spotka Rosjan niż mieszkańców Korei Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej. Ludowej, gdyż no, z tym liźnięciem tej wolności, czy ja wiem. Kawałeczek zachodniej Rosji tego liznął No i miasta portowe. Miasta, tak. Miasta portowe. O, tutaj mówią, że cię dominuje. Myślę, że nie da się kapitana zdominować. Spokojnie, ja chciałem zaznaczyć, ja jestem gościem u Pawła dzisiaj. Paweł jako gospodarz narzuca ton. To taki, jakby to powiedzieć, savoir vivre. A, tutaj myślę, że odpowiedzieliśmy już na to pytanie. Tak, że To było odpowiedzieliśmy. wcześniejsze. W jakiej walucie Rosja będzie otrzymywać zapłatę? Nie wiem za co Też za porusz. bardzo. Chodziło o ropę i gaz. Natomiast Rosja otrzymuje teraz walutę, i tu was zaskoczę, o tym często też mówię, w następujących walutach. W rublach, no to są małe wartości, ale za część się próbuje rozliczać, idzie jej słabo. W euro stara się od tego odchodzić, ale w niektórych przypadkach, jeżeli chodzi o 2022 rok i część kontraktów w tym roku również pobiera. Dolary. Cały czas, jeżeli chodzi o ropę, część kontraktów w dolarach jest rozliczana. Juany. No i tutaj można powiedzieć, że juan zaczyna mieć dominującą wartość, szczególnie jeżeli chodzi o Chiny, bo Chińczycy chcą wszystko w juanach rozliczać, a ponieważ Rosjanie dużo kupują z Chin, mówiliśmy, że te towary, które będą importowane z Chin prawdopodobnie do Rosji prawdopodobnie przekroczą 50% w tym roku, a więc firmy rosyjskie są bardzo zainteresowane pozyskiwaniem tych juanów. I tutaj ta współpraca handlowa pomiędzy Chinami a Rosją będzie się rozwijać, bo z jednej strony Rosjanie będą otrzymywać te juany za sprzedane surowce z upustami, a z drugiej strony my są zainteresowani, żeby ściągać towary z Chin. Rupie. No i tutaj jeżeli chodzi o rupię jest problem, bo jakiś czas temu Hindusi proponowali, to było coś takiego, Hindusi mówili za węgiel i ropę rozliczajmy się w rupiach, Rosjanie mówili nie, róbmy ruble, potem stanęło, że część w rublach, część w rupiach, no i okazało się, że no jeszcze chyba ci Hindusi nie mieli za bardzo co zrobić z tymi rublami, natomiast większy problem był po stronie chyba
chyba rosyjskiej, ponieważ Rosjanie zostali z tymi rupiami i też nie mają co zrobić, a te rupie można jedynie użyć w Indiach, to znaczy oni nie mogą tego wymienić gdzieś na zewnątrz. No i jakiś czas temu proponowali rosyjskim firmom kredyty nominowane czy wypłacane właśnie w rupiach. No i się zakończyło takim totalnym failem, tak? Kilka banków zostało w to zaangażowane i wszyscy myśleli, że może będzie tak jak z juanami, bo na te juany było bardzo duże zapotrzebowanie i było bardzo dużo chętnych. W przypadku rupii no była sytuacja taka, że nie było, tam było kilka firm, które były tym, że tak powiem, zgłosiły się, tak? A więc spodziewano się, nie wiem, jakichś setek firm. No okazało się, że dosłownie kilka się zgłosiło i banki przestały proponować już te kredyty i w rupiach, no bo banki miały jak gdyby nadwyżkę tych rupii, nie? No i teraz doszła nowa waluta, nie wiem czy kojarzysz, dirham. Dirham, czyli waluta Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Mhm. Tak, tak, tak. I to jeżeli chodzi o handel głównie z Chinami, jest to obecnie podstawowa waluta. Czy ja mogę zrobić małe wtrącenie Mhm. egoistyczne? Proszę. Właśnie kolega mi podesłał Chcesz sprzedać? najświeższy Dirham? materiał. Nie, najświeższy materiał pana redaktora Macieja Szopy, A, który tak strasznie stwierdził, że ja strasznie źle i podejrzanie zadziałałem w kwestii oburzenia na nierzetelność danych prezentowanych przez portal Oryx dotyczących polskiej pomocy dla Ukrainy. Cytuję tytuł. Niemcy, manipulacja pomocą dla Ukrainy. Co możemy z tym zrobić? Analiza. Maciej Szopa. mhm. No nie jest to forma przeprosin, ale zdaje się, że uznał, że miałem rację. No proszę, patrz. Ale Nawet się ja nie napisałem w tym temacie, bo mnie to jakoś zdziwiło. Tak. Jeżeli chodzi o tą propagandę, szczególnie niemiecką, na temat jak tutaj Niemcy, ponieważ no czytam te rosyjskie też portale i no Rosjanie tutaj mają, i to jest ciekawe, tak, Rosjanie mają chyba podobny pogląd, bardziej prawdziwy pogląd, chyba to źle mówię, ale okej, lepiej postrzegają tą sytuację, no ponieważ no, tam się przebijają właśnie takie elementy, że Niemcy dużo obiecują, natomiast mało robią, tak, czyli jest dużo, Albo robią tak wolno. albo robią tak wolno, tak, że tam są właśnie te podejrzenia, że to sprzyja, tak, tam, więc to tak wygląda, że no zobaczymy, tak? Zobaczymy, jak to dalej będzie. Ja chciałem jeszcze jedną rzecz zobaczyć, sprawdzić, żeby wam powiedzieć, no ale to za moment powiemy sobie. Patrzmy, co mieliśmy dalej w tych naszych. Dobrze, mieliśmy w przewidywaniach predykcjach. dewaluację rubla. I ona ma Mówiliśmy, miejsce. że w Na razie grudniu. jest taka pełzająca. Tak, ona jest pełzająca, zatrzymało się, jeżeli chodzi o marzec. Mieliśmy styczeń, luty, była ta dewaluacja i to jak gdyby się sprawdziło. Myślę jednak, że ona będzie głębsza za jakiś czas. Dlaczego? Tak, Dlatego, dlatego że. Proszę. ja użyłem słowa pełzająca, bo ona jest trend wyraźnie widoczny. To w każdy program do statystyki to wykaże. Natomiast stoimy u progu momentu, w którym raczej dojdzie do skokowej ze względu na sumę wszystkich kłopotów z kolekcją pieniędzy do rosyjskiego budżetu i znacząco mniejszymi wpływami. Bo to będzie jedyny sposób, żeby ratować się poprzez dodruk pieniądza i dewaluację. Tak sobie sprawdziłem, tak? Ten dolar przez ostatni miesiąc wzrósł o 4%, tak? A więc no on rośnie, natomiast tak jak ty mówisz, to jest bardziej pełzające. Ja bym się spodziewał jednak, że to nastąpi, ponieważ ten yuan powoduje, oni muszą sprzedawać dosyć dużo tego yuana na rynku, żeby stabilizować ten kurs rubla. Myślę, że w którymś momencie nie będą w stanie, tak jak Nabulina mówiła, że będzie to czerwiec, może lipiec, ale w którymś momencie się to pewnie wydarzy. No dobrze. Słuchajcie, to przejdźmy sobie do następnego pytania. To pytanie jest, na które ja nie znam chyba odpowiedzi. Kiedy opłacalne dla Ukrainy chyba będzie uszkodzenie gazociągów, rurociągu? Była raz historia, że wyłączyli przesył z powodu braku prądu.
co jakiś czas ten przesył przez Ukrainę jest wyłączany. Część jak gdyby Rosjanie musieli wyłączyć, dlatego że część tego rurociągu, przynajmniej tak Ukraińcy twierdzili, została zniszczona czy została ostrzelana, więc to nie jest tak, że ten gazociąg i rurociąg, który biegnie przez Ukrainę, on pracuje w 100%. On pracuje, tak powiedzmy, na mniej więcej połowę, no pomiędzy 30 a 50% tego, co było przed inwazją. Wczoraj prowadziłem spotkanie z doktorem Piotrem Andrzejewskim z Instytutu Zachodniego i on powiedział ciekawą rzecz, bo z tego co ja się orientuję, to właśnie gazociąg przebiegający przez Ukrainę idzie do Baumgarten w Austrii, skąd Austria pobiera potrzebny jej gaz. I owszem, strasznie płakali, że redukują ilość gazu pobieranego z Rosji i tak było, powiedzmy na przełomie roku, ale według informacji doktora Andrzejewskiego już w marcu znowu osiągnęło to poziom zaspokajania potrzeb austriackich 70% w tym gazie. Więc to jest też dowód na to, że tranzyt gazu przez Ukrainę cały czas działa. I przynajmniej Austria jest prawie zadowolona z ilości, jaką odbiera. No ja tutaj cały czas piszę, ile mamy widzów, 394, ale co napiszę, to przybywa. Teraz No mamy to chodź. 398. No daleko do twoich osiągów. nie? Ale jest piątek. No, jest Rządzi się piątek. swoimi prawami. Jest piątek, słuchaj. Spójrz na to tak. Niedawno miałeś 4400 subskrybentów, jest 6260. Prawie, że o 50% podniosłeś się w tydzień? No to o czym my tu mówimy? Turcja w końcu ulegnie i zgodzi się na wejście Szwecji do NATO. Czy możliwe jest dławienie Kaliningradu? Trzeba rozbić to pytanie po kolei. Jeśli chodzi o Turcję i wejście Szwecji do NATO, wiele zależy od tego, jak Amerykanie będą rozmawiać z Turkami w kwestiach części do sprzętu amerykańskiego, który mają, dalszych zakupów, a chcieliby kupić chociażby F-16. Wiele innych elementów, co do których są nadal Turcy mocno uzależnieni od dostaw amerykańskich. To jest raz. Dwa, jak będzie Erdogan realizował swoją kampanię wyborczą, bo w Turcji niedługo wybory. I jeżeli będzie chciał grać tym, że on pokazuje, że jest w stanie wstrzymać taką ważną rzecz, jak rozszerzenie NATO w sytuacji, kiedy jest wojna za miedzą na Ukrainie, to będzie tą kartą grał. Jeżeli nie on, to zawsze tą kartę w tym momencie już bardziej po prostu według scenariusza rosyjskiego mogą rozgrywać Węgry. Więc nie jest to łatwa sytuacja. A teraz drugie pytanie dotyczyło zdławienia Kaliningradu. Co to znaczy zdławienia? Zakładam, że może chodzić o takie przede wszystkim ekonomiczne zdławienie tego obwodu kaliningradzkiego, żeby oni chcieli wyjść spod władzy moskiewskiej. To tak łatwo nie będzie. Normalnie jest tam tyle żołnierzy, tyle funkcjonariuszy MSW rosyjskiego, bezpieki i ich rodzin, że oni stanowią bardzo dużą część normalnych mieszkańców obwodu kaliningradzkiego. I nawet jak żołnierze stamtąd wyszli, to marynarze jednak w dużej części zostali i ich rodziny cały czas tam są. Funkcjonariuszy służb bezpieczeństwa cały czas są, ponadto przybyło tam wielu nowych, którzy jeździli, sprawdzali co, jak, dlaczego się działo. Ktoś jeszcze, oprócz tego zwykła policja, więc to nie będzie łatwe. Ponadto zwiększono ilość promów, którymi Rosjanie transportują zaopatrzenie do obwodu kaliningradzkiego, co oznacza, że dopóki w samej Rosji nie będzie tak dużych braków, by nie byli w stanie wysyłać tyle, co trzeba do Kaliningradu, to towar, zaopatrzenie podstawowe będzie tam szło, więc wcale nie będzie łatwo. Będzie coraz drożej, coraz trudniej, ale nadal będą funkcjonować, a w państwie to autorytarnie rządzonym, gdzie siły bezpieczeństwa nie wahają się w żaden sposób nad przywracaniem swojej wersji porządku na ulicach, dalej tak to będzie trwało. Słuchaj, pytanie jest odnośnie zboża w Rosji.
Magazyny są wciąż pełne, jak ze sprzedażą rosyjskiego zboża za granicę. No, można powiedzieć tak, z jednej strony idzie to dobrze, bo Rosjanie sprzedają to zboże, natomiast no, nie sprzyja Rosjanom obecnie cena, no bo mamy trend spadkowy. Jeżeli chodzi o ostatni rok, to pszenica spadła o 48%, ale musimy pamiętać jedną rzecz, że ta pszenica dosyć mocno wzrosła podczas tego COVID-u, tak? Czyli mieliśmy ten wzrost zbóż. Niemniej te ceny już są niższe niż przed COVID-em, czyli one doszły do tych cen z 2000 mniej więcej 2020 roku, z końcówki. No i cały czas ten trend spadkowy jest, on pewnie się utrzyma do wiosny, jakieś nawet być może, nie chcę powiedzieć, że później, bo ktoś będzie mnie łapał, jeżeli się okaże, że w maju jednak się coś zmieniło. Teraz jest taka delikatna ta korekta, no ale to ona trwa ile? 3 dni ta korekta i to chyba nawet nie, sobie sprawdzę, tak, No nawet tak, nie, no Tomek, to... Tomek Gonerus nawet też się wypowiedział, co to się dzieje, trend boczny się objawił od kilku dni, co generalnie rzecz biorąc też nie sprzyja Rosji. Znaczy tu Rosjanie też jak gdyby powodują, że ta pszenica cały czas tanieje, bo oni muszą sprzedawać. Oni spodziewali się tych wyższych cen i zarówno, no właśnie tu się przeliczyli, i zarówno na zbożach, bo pamiętacie, że Putin chwalił się rekordowymi zbiorami. Klęska urodzaju. Tak, i faktycznie była klęska urodzaju, tego zboża dużo zebrano w Rosji, no niemniej no ceny nie sprzyjają, a oni muszą te magazyny opróżnić, troszeczkę opóźniali się i próbowali właśnie przetrzymywać to, natomiast oni nie mają też takich możliwości magazynowania, znaczy oni mają ogólnie możliwości magazynowania, natomiast no te magazyny no trochę im brakuje, tak, jeżeli chodzi o, nie wiem, wentylację tych magazynów, bo były jakieś tam informacje, że to zboże się psuje, jest źle przechowywane, no więc dochodziły tego typu różnego rodzaju informacje, bo na przykład za długo było gdzieś tam przechowywane, a nie powinno być i było w złych warunkach często przechowywane. Więc takie informacje z też mojego dochodziły. doświadczenia rolniczego wynika, że jeżeli nie przesuszyli zboża odpowiednio przed właściwym magazynowaniem, no to sorry Winetu, ale pleśń i inne rzeczy musiały w to wejść. A to u Rosjan przy ich podejściu do pracy w wielu sprawach żaden problem, żeby tak się zdarzyło. Mhm. Tutaj piszecie, że tranzyt zakończy się, jak Bułgaria i Słowacja będą miały zapewnione inne źródła gazu. Bułgaria tak, pewnie tak, ale ze Słowacją będzie problem. Najprędzej Słowacy mogliby dostać tak naprawdę od nas, dlatego że tam jest konektor, nie ma za bardzo innej możliwości na ten moment. No więc, natomiast no to, co rozmawialiśmy jakiś czas temu, no Europa jest uniezależniona od rosyjskiego gazu. Jeszcze trochę bierzemy, oprócz tego, że bierze ta Europa Środkowa, czyli tam Czechy, Słowacja, Węgry, Austria, no to jeżeli odetniemy te Węgry i Austrię, bo to powiedzmy trochę nie pasują do tego towarzystwa, no to pozostałe kraje, jeżeli by tylko miały taką możliwość, no to te kraje by na pewno skorzystały, tak, czyli by przeszły na inne źródła. Rosjanie jeszcze wysyłają do Europy LNG i tutaj jeżeli chodzi o LNG, głównie to LNG Niemcy biorą, o czym też się nie mówi, ale to są... I Włosi. I Włosi, tak, ale to nie są duże ilości, tak, to jest około, znaczy, no nie duże, no to jest 15 miliardów metrów sześciennych, jeżeli to byśmy te powiedzmy tony próbowali wyliczyć na metry sześcienne. I wszystko wskazuje, że w 2023 będzie mniej, ponieważ no tutaj są naciski Komisji Europejskiej, żeby zmniejszyć tą ilość. Rosja też nie ma możliwości transportowych, jeżeli chodzi o to LNG, żeby jakoś mocno zwiększać, też o tym bardzo często mówiliśmy. A więc to tak wygląda. Słuchajcie, mamy 419 osób.
w piątkowy więc wieczór, to całkiem sporo. słuchajcie, no może będzie 500, tak? Dobrze, słuchajcie, zadawajcie pytania, mogą być też pytania pytanko. jakieś, proszę. Mnie jedno zastanawia. Wszystko leci na pysk, a inflacja rośnie, Łukasz Wych. W Rosji? Owszem. Rośnie. No jest tak, nie, ogólnie, pytanie ogólne to ogólnie. jest zapewne, do tego, co się tyczy naszego kraju. To nie jest łatwe pytanie, ani łatwe nie są odpowiedzi, bo o ile owszem, widać, że sami o tym mówimy, ceny gazu na giełdach i tak dalej spadają, ropy są takie, jakie są też, to oznacza, że że są szanse na to, aby firmy, które nam to wszystko dostarczają bezpośrednio, obniżyły ceny. Jeżeli. I tu są te inne czynniki, które te firmy mają. Trzeba być po prostu obiektywny, no bo jeśli energia jest droższa, którą używali, żeby przetworzyć tą ropę na paliwa dla nas, to trochę potrwa, zanim będą podchodzili do obniżenia. Jeżeli ktoś powie, że to obniżenie pewnie się wtedy zdarzy w terminie bliższym wyborów i będzie mieć wpływ na decyzje wyborcze Polaków, to tak zapewne się zdarzy. Ale to będzie wynik dwóch zjawisk: i potrzeb wyborczych, i tego, kiedy zbilansują sobie to, co było wyższe, ceny i tak dalej, z tym, co jest teraz. Cenami przetwarzania, procesu produkcyjnego, kosztów. Jeśli chodzi o kwestię spadających cen pszenicy, no to akurat jest dobre, bo jeżeli ta pszenica przetworzona na mąkę w końcu też trafi do nas w odpowiedni sposób, ale to też dopiero teraz są te takie racjonalne spadki, to też trochę potrwa, też to w końcu odczujemy. Myślę, że na wakacje mniej więcej powinniśmy to czuć. No ale jeszcze najgorsza rzecz. Ktoś powie, no ale kurs złotówki do dolara, do euro, w których się rozlicza te transakcje na rynkach międzynarodowych, też nie jest za ciekawy dla Polaków, więc nie mamy powodów, żeby te ceny obniżać. No, zmusić w gospodarce rynkowej wszystkich do tego, żeby nagle obcięli, no nie bardzo się da. Tu raczej jest tylko i wyłącznie działanie, jakby to powiedzieć, kontrolne i owszem, namawianie, ale też to my jako konsumenci mamy możliwość głosowania nogami tam, gdzie coś uważamy, że ma zbyt niską cenę. A konkurencja w końcu wymusi, jeżeli odpowiednio dużo będzie wszystkich tych towarów i produktów, że ktoś zacznie obniżać. Więc to my mamy największy wpływ naszym portfelem, naszym wydawaniem pieniędzy na to, żeby wymusić tendencję spadkową cen, jeżeli nie będziemy kupować tego, co nam cenowo nie odpowiada. Dobrze mówię? Dobrze. Mamy następne pytanie. Jaka opinia na temat litewskiego raportu stanie Rosji i możliwości prowadzenia przez nią wojny? Jaka jest nasza opinia pewnie? Powiem tak, ja nie zapoznałem się jeszcze z tym, bo jak dzisiaj siedziałem po południu, cały czas coś grałem, nagrywałem, nie przeczytałem go, ale nie jest powiedziane, że nie można się teraz z nim szybko zapoznać. Wiesz co, Marek Budzisz to publikował i tu wiele osób mnie o to pytało. Ja już o tym mówiłem i na profilu Marka, jak i również na Twitterze. I o tym też mówiliśmy dzisiaj. Tak, to te 2 lata, nie, Te no to 2 już lata, o tym tak. mówiliśmy, więc... A więc te 2 lata wzięły się z Rosjan. No, one, potem Bloomberg to publikował, inni, no tak jak wam pokazywałem, tak, no teraz Rosjanie twierdzą, że tych 2 lat mogą nie dotrzymać. Wszystko na to wskazuje, że... Natomiast czy oni będą prowadzić wojnę? No pieniędzy na tą wojnę nie będą mieli, ale czy będą prowadzić? No może i będą prowadzić, tak? Na przykład będą przegrywać, czy będzie jakiś pad na tej Ukrainie. Znaczy, Tego nie można wykluczyć. Zobaczymy. Natomiast jest takie pytanie, że zacieśnienie współpracy gospodarczej z Iranem, Afganistanem i Koreą Północną to już wyświetlę, bo to pozwoli na widziałem. przetrwanie kolejnego roku, to powiem tak, to zboże, które w tym momencie im zalega, nie mają co z tym zrobić, jeśli tym zbożem zaczną płacić Korei Północnej zwłaszcza i Afganistanowi, to mogą od nich wyciągnąć wszystko, tylko co, od kogo? Z Afganistanu to chyba tylko pozostawiony przez Amerykanów sprzęt, głównie, no i oczywiście opium. A z Korei Północnej to już jest lepsza rzecz, bo tu można tej amunicji proweniencji rosyjskiej, ich wzorów zacząć ciągnąć, już nawet jak trzeba będzie siłę roboczą, po to, żeby mieli, a dawać im zboże, żeby mieli co jeść. Ale wiesz co, z tego co pamiętam, to z Afganistanu i to oficjalnie były informacje, że mają
importować głównie minerały i zioła. Zioła Ale to byś zostawię się bez gdzieś zmieścił. komentarza. Tak. Natomiast minerały, no tak, tam odkryto złoża surowców mineralnych, no ale w tej chwili najbliżej tego wszystkiego są Chińczycy i trzeba je zacząć dopiero wydobywać na skalę przemysłową. Więc to jest pieśń przyszłości dla Rosjan a propos tego, co stamtąd mogą ciągnąć. Ja ciągle czekam na to, czy usłyszymy o decyzji, że w zamian za kredyty chińskie dla rządu Talibanu zaczną budowę linii kolejowej przez terytorium afgańskie do Iranu, aby budować południową nitkę jedwabnego szlaku, bo to, co tu i teraz się dzieje, jeżeli Polska zamknie ostatnie przejście kolejowe, przerwie północną nitkę jedwabnego szlaku, co będzie oznaczało wielkie wkurzenie Chin, a Baćka przez swoje zachowanie jest tego bardzo bliski ze strony polskiej. Więc tu myślę, że po to głównie został ściągnięty wręcz do Chin bardziej, niż wymyślił sobie, że tam pojedzie. I może mu tutaj trochę wstrzymali konia, zobaczymy. Aczkolwiek macha szabelką, bo poinformował wszystkich, że wszyscy oficerowie i lekarze mogą być powołani do służby czynnej, a nie jest to jeszcze mobilizacja na Białorusi. Tak? Ciekawostka. I pamiętajmy, zamknięcie północnej nitki jedwabnego szlaku oznacza blamaż chińskiej polityki, jeśli chodzi o rozwój transportu i handlu z Europą. Czy Chińczyków na to w tej chwili stać PR-owo? Nie bardzo. Zobaczymy. Natomiast jeszcze nie mają tej południowej nitki, a ona by wymagała dla swojej funkcjonalności właśnie co najmniej dwutorowej linii przez Afganistan do Iranu, z Iranu dalej do Turcji, żeby to szło, i z Turcji przez Bosfor lub też do Włoch. Tu mamy taką informację, ktoś podał, że ma znajomego, gratuluję, który robi właśnie dużą inwestycję w branży chemicznej w Rosji pod austriacką firmą przez tureckiego pośrednika. Stawiają 3 nowe zakłady. I o tym będziemy mówić troszeczkę sobie chyba w niedzielę, bo będziemy mówić, że Turcja została w pewien sposób zmuszona albo przyłączyła się częściowo do amerykańskich sankcji, tak? Czyli wprowadziła te sankcje, jeżeli chodzi o ten import równoległy. Zobaczymy, jak się to będzie rozwijać. Również została zmuszona, jeżeli chodzi o serwisowanie rosyjskich samolotów. Tak. No i tutaj myślę, że Amerykanie są coraz bardziej aktywni, coraz bardziej są poirytowani tym, co się dzieje w Turcji. Kwestia również wstąpienia Szwecji i Finlandii do NATO, myślę, że też się zbliża dużymi krokami. A więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Może się okazać, że no, ten znajomy być może trzeba będzie zmienić znajomego, to jest raz, a być może ten znajomy będzie miał problemy. Zobaczymy, tak? No trudno mi jest tutaj stwierdzić. Na ten moment oczywiście firmy austriackie, mamy Raiffeisena, taki topowy, tak? Czy firmy tureckie, no są bardzo aktywne, jeżeli chodzi o współpracę z Rosją, tak? No tutaj robiłeś program, jeżeli ktoś nie oglądał, to zapraszam serdecznie. Zapomniałem tylko nazwiska gościa, przepraszam. Natomiast no, tam było dużo na temat właśnie Austrii i jej roli, jeżeli chodzi o... Dr Piotr Andrzejewski, świeży vlog. Tak. Człowiek specjalizuje się właśnie w Niemczech i Austrii i dosyć dużo o tym wie. Ja też wiem, że austriackie firmy, koncerny budowlane, które tam są całkiem mocne, no różne rzeczy lubiły robić w Rosji. I tak naprawdę nie słyszałem, żeby te firmy ogłosiły jakieś wyjścia z tamtego rynku. Ale to, że nie słyszeliśmy, to tylko znaczy, że w mediach o tym nie było. Natomiast nie wiemy, jak jest naprawdę. Bo znana z polskiego rynku firma PORR, PORR, to jest naprawdę duża korporacja i wiele rzeczy potrafi robić. I dobrze by było wiedzieć, czy oni w tym momencie, a oni się specjalizują na przykład w kwestiach infrastrukturalnych, dobrze byłoby wiedzieć, czy wyszli, czy nie wyszli. No ale to są pytania, które możemy zadawać, ale być może ktoś z Was dostarczy nam
na ten temat ciekawych odpowiedzi. Ja sam dostałem nawet ostatnio zapytanie, czy bym się nie zdecydował na wyjazd, na kontrakt na Ukrainę celem pokierowania przedstawicielstwem dużej firmy, która się właśnie specjalizuje w budownictwie infrastrukturalnym. Się zdziwiłem. Słuchaj, pytanie jest do ciebie. Nie wiem, czy Tak. chcesz odpowiedzieć odnośnie Nord Streamu 2. Widzę, Jak to że tam było rosyjskie podane wstawki mamy. Tak, przez Pieskowa, co było podane, że to jest, pachnie kryminałem, a w ogóle to, że oni dostali ze Szwecji kilka dni po tym wypadku, na razie traktujemy to jako wypadek, notatki w tym zakresie wskazujące na jakąś ekipę, która wynajęła jacht w Polsce, że było ich 3, żeby sobie poradzić z tym. Powiem tak, na razie traktuję to jako klękajcie narody i nie dajcie się ogłupiać. To jest rosyjska jakaś dziwna narracja. Brak jest na razie racjonalnych dowodów. Przecież świeżo było przed tymi informacjami, że oni wkurzają się, że nikt nie chce odpalić oficjalnego śledztwa, w które oni mogliby się też zaangażować. Rosjanie. Więc sorry, ale traktuję to na razie jako to, co się pokazuje w przestrzeni Runetu, traktuję to wszystko jako, nie wiem, badanie odporności widzów i czytelników. Natomiast trochę bardziej mnie niepokoją te informacje ze Stanów Zjednoczonych, które pojawiają się, czy to w Wall Street Journal, czy to też ten dziennikarz, były posiadacz, zdobywca nagrody Pulitzera, który potem odpłynął tak mocno, że prawie nikt nie chce z nim rozmawiać i nikt nie chce mu zlecać wykonania jakichkolwiek materiałów. I on dla przypomnienia o sobie postanowił rzucić, że to na pewno było przez Amerykanów i on ma na to dowody. I od tej pory nie ma dowodów, a on ciągle jest. Więc jest to, uważam, głównie na razie wojna informacyjna. Aha, jeśli chodzi o to, co by było, gdybym wyjechał, spokojnie. Kupię sobie wtedy Starlinka i będziemy na pewno kontynuować. No, albo ja będę musiał, wiesz, tutaj się dostosować. Panie Pawle, jak z opieką medyczną Federacji Rosyjskiej? Mamy jakieś dane? Mamy jakieś dane, nie udało mi się chyba na ten tydzień, bo to odkładam. Za tydzień podam. Jest źle, będzie jeszcze gorzej. No mamy tam problemy, o tym też mówiłem i będę mówił w niedzielę. Może mi się coś jeszcze uda na niedzielę, ale wątpię. U kapitana będę mówił na vlogu. No wygląda to sytuacja, że zaczynają się problemy, jeżeli chodzi o płatności i zarówno w służbie zdrowia, jak i również w edukacji. Tworzą się zatory płatnicze i to będzie się nasilać. Jeżeli rząd nic nie zrobi, a to, co może zrobić, no to jest dodruk pieniądza i to pewnie by rozwiązało na jakiś czas problemy, natomiast tak jak mówiłem, oni się jeszcze nie chcą na to zdecydować. Ale jeżeli chodzi o leki, były dane za grudzień, są też dane za styczeń, luty, no tam cały czas wygląda sytuacja w ten sposób, że są braki. Sytuacja będzie taka, że będą 2 grupy leków. Trudno dostępne zachodniej, że tak powiem, produkcji i japońskiej, powiedzmy, za które trzeba będzie zapłacić, jeżeli w ogóle będą dostępne, dużo więcej jako lewizna, import równoległy, cokolwiek takiego. I będą dostępne leki w gorszej jakości, niższy poziom oczyszczenia i tak dalej, które są powszechne na rynku indyjskim. I trzecia rzecz, przy przedpłatach komponenty brane od Chińczyków i jakoś realizowana produkcja na miejscu w Rosji. Co z tego wyniknie, czy to będzie spełniało jakiekolwiek normy, trudno jest powiedzieć, ale bez przedpłaty Chińczycy tych komponentów nie dadzą, bo lepiej je sprzedają pewniej do Europy i do Stanów. Hindusi podobnie, tak? No bo tu mamy 2 takie kraje, które w tym przodują. Pytanie jest do nas. Jakiś czas temu było spotkanie polsko-ukraińskie dotyczące inwestowania w Ukrainie. Strona ukraińska zachęcała, że będąc pierwszymi na rynku ukraińskim będziemy lepiej pozycjonowani. No może ty najpierw, ja potem. Zacznę. Powiem tak, jestem świeżo po rozmowie z prawie 100-tysięcznym miastem, z jego merem,
który mówi: mam tutaj taką i taką nieruchomość, świetnie, węzeł drogowy, hipermarket się przyda, mała galeria handlowa, proszę mi znaleźć kogoś, kto by tam przyszedł. Ja mówię, ale na razie te jeszcze sporadycznie latające w tą czy w tamtą bombki nie sprzyjają. On mówi, tak, ale teraz ta cena jest powiedzmy 115 tysięcy dolarów za hektar. Jak się skończy wojna, pójdzie razy 2. Ja mówię, tu się zgadzam, że tak pewnie będzie, ale na tą chwilę to trzeba mieć spore zasoby gotówki i to takiej, która nie jest obciążona wysokim kosztem. I że nie będzie jeszcze dodatkowych ubezpieczeń tego wszystkiego, bo w tej chwili nikt ci nie ubezpieczy inwestycji tam, no bo to ryzyko od force majors, czyli niestety wojny, jest i tak podnosi stawki, że ryzyko jest zbyt wielkie. To jest z jednej strony. Z drugiej strony mają złoża surowców mineralnych, które można wykorzystać do produkcji nawozów, czyli tak coś, co mogłoby zastąpić to, co robi na przykład Białoruś. Białoruski koncern Belarus-Kali, czyli sole potasowe, mocznik stamtąd, takie same rzeczy są też na Ukrainie, które obecnie są nieeksploatowane i trzeba byłoby wyłożyć całkiem spore pieniądze, żeby takie coś odpalić. To jest rejon chyba Kałuszu. Kałusz, taka miejscowość. I mówią też, przyjdźcie, dosłownie do mnie, panie Maćku, proszę nam zorganizować inwestora, który tutaj przyjdzie, teraz sobie zapewni to wszystko, żeby to zrobić po jak najniższych kosztach na wejściu. Więc potwierdzam, jeżeli takie spotkanie polsko-ukraińskie było, może jakoś nie czytałem o tym zbytnio w mediach, ale nie wszystkim się interesuje, no, za dużo tych informacji w tej chwili krąży. To wcale nie jest to rzecz zła ani głupia, absolutnie. My mamy blisko, najbliżej. Wiele firm z wielu krajów chce traktować Polskę jako tą odskocznię do inwestycji w odbudowę Ukrainy, między innymi tym to argumentując, że boją się porwań na Ukrainie, bo tam to teraz jak jest tak i potem po tej wojnie to nawet czołgu będą mogli użyć do tego porwania. Takie jest podejście na przykład Szwajcarów, których znam. Również pojawiło się w tej chwili w Polsce wielu obywateli Izraela działających dla różnych firm, którzy są po to, żeby potem oddziaływać przez Polskę na Ukrainę. Więc to o tym, kto szybciej zacznie działać, jest jak najbardziej słuszne, ale obarczone wysokim ryzykiem. I to nie każdego będzie na to stać. Ponadto pamiętajmy, już była konferencja, na której przedstawiciele rządu ukraińskiego wskazali, jakie obwody widzą, że oddają tam palmę pierwszeństwa w inwestowaniu firmom z krajów konkretnie takich. Nie wszystkie z tych obwodów są już oswobodzone, co komplikuje sprawę i przesuwa to w czasie. Więc co niektóre z tych firmy z krajów, które są, wskazano im obwody, gdzie jeszcze trwa wojna, będą patrzyły na inne, bardziej bezpieczne, czyli te bardziej na zachodzie być może Ukrainy. Więc jest tu wiele elementów. I kapitał ma narodowość i tutaj niestety musiałyby się łączyć, przynajmniej tak uważam, większe jakieś ekipy kapitału polskiego, by zwiększać bezpieczeństwo tego i poczynając chyba właśnie od zachodniej Ukrainy, a przesuwając się potem po zrobieniu bazy do działania w tej bardziej wschodniej i południowej Ukrainie, przygotowywać sobie ekspansję na ten temat na później. Takie jest moje zdanie. Ja się zgadzam. Na ten moment, dopóki wojna będzie trwała, szanse na większe inwestycje są minimalne. Oczywiście może w niektórych przypadkach, kiedy to ryzyko gdzieś ktoś skalkuluje i nie trzeba jakichś dużych inwestycji, może tam prędzej. Niemniej no ryzyko nadal jest zbyt wysokie, tak, żeby ktoś nawet z Polski. No więc to mniej więcej tak wygląda. Teraz mamy następne pytanie. Teraz no to jak gdyby jest trochę też potwierdzenie. Tutaj widzę, że ktoś podobnie pisze. O, to było pytanie Jana Kowalskiego. Mili panowie, dzisiaj o branży IT, a co z innymi branżami i brakiem pracowników? Ja pisałem ostatnio na Twitterze i u ciebie też mówiłem, nie? Na kanale.
kogo brakuje w Rosji, a kogo jest nadmiar, to może przypomnimy, że nadmiar mamy głównie tych osób, które nie są przydatne na froncie ani w fabrykach, czyli finansiści, prawnicy i kogo tam jeszcze wymienialiśmy? Już nie pamiętam. Księgowi. IT też. Znaczy, no IT jest Ci, potrzebne, tak? Ale tak, mówię ale to są nadmiar. ci, którzy byli w firmach zachodnich, Mhm. tym się zajmowali, nagle są bez roboty. Tak, są tak, ich jest dużo. Tam mówiliśmy, że nawet 5 albo 8, od 5 do 8 osób jest na jeden wakat, nie? Chętnych. Tak. No to Zgadzają dużo. się na Przy, niższe przy, przy tak stawki. niskim bezrobociu, bezrobocie 3,6 w Rosji Tak. teraz niby. No. I zgadzają się na niższe stawki, ponieważ konkurencja płacowa w postaci zachodniej. Oj, wywaliło cię, wiesz? No, wywaliło pana kapitana. Może do nas za chwilę dołączy, a ja postaram się odpowiedzieć na pozostałe pytania. Proszę parę słów o rodzaju rosnącej przestępczości w Rosji, jak panowie to widzą. Jeżeli chodzi o przestępczość, no to mamy wzrost. W Moskwie to jest 200 chyba procent. W rejonach przygranicznych, no i w tych dużych miastach to tak mniej więcej się zwiększa, więc to jest odczuwalne dla zwykłych Rosjan już. W tych regionach przygranicznych mówi się, czyli graniczących w tych obwodach z Ukrainą mówi się o 600%. Wzrastają przestępstwa z użyciem broni, to na pewno. Wzrastają przestępstwa związane z narkotykami i również z produkcją nielegalnego alkoholu. Myślę, że i jeszcze jedne przestępstwa wzrastają. One może nie są tak eksponowane, a mianowicie wzrastają przestępstwa, słuchajcie, jeżeli chodzi o nielegalny import towarów zagranicznych. Są to samochody czy jakieś produkty kradzione. I tego jest najwięcej, czyli tworzą się, o tym mówiłem, takie fortuny przestępcze obecnie i to będzie jeden z większych problemów w następnej dekadzie, jeżeli chodzi o Europę. No bo ci przestępcy będą chcieli pewnie rozwijać swój biznes, no i taką naturalną gdzieś tym terenem będzie Europa. No i to tak będzie wyglądać. A przez kilka lat, no tutaj Rosja nie będzie umiała sobie poradzić, czy kraje jeżeli Rosja by się rozpadła, po rozpadzie Rosji nie będą umiały sobie poradzić z rosnącą przestępczością. Wydaje mi się, że to będzie bardzo poważny problem. Dobrze. Kapitan, widzę, patrzę, czy do mnie dzwoni, ale nie dzwoni. Może coś się tam stało, być może 10:08, być może musiał pójść spać albo nas opuścił. Trudno tutaj wyrokować. Słuchajcie, jeszcze w takim razie poczekamy tak do 10:15. Pan Paweł mam wrażenie, że skacze trochę do kolejnych tematów, nie zakończając poprzednich, jakbym się gdzieś spieszył. Nie, ja się chyba nigdzie nie spieszę. Jeżeli ma pan takie odczucie, to przepraszam. Staram się tutaj odpowiedzieć na pytania, żeby nie było takiej sytuacji, że ktoś zadał to pytanie i zostało ono nieobsłużone, a więc to może dlatego. Postaram się bardziej spokojnie w takim razie odpowiadać i więcej czasu poświęcać na kolejne pytania. Kapitan dostał bana? Nie, kapitan nie dostał. W domu może dostał. On napisał, że go wywaliło. A nie możesz się podłączyć? Dziwne. Do tej pory dosyć dobrze to oprogramowanie działało. Dziękuję ślicznie. O, rosyjskie kino. No, jest tam zapaść. Jest ta ustawa, że mogą wyświetlać filmy zachodnie bez licencji na ten moment. Natomiast jeżeli chodzi o produkcję,
To tak jak wiecie, Depardieu się skarżył na to, bo w listopadzie musiał zamknąć swoją firmę produkcyjną. Był producentem filmowym też w Rosji. No i firma zbankrutowała. No więc w 2022 zrobili 2 filmy. To jest prawda. Czy można w Rosji zamawiać z AliExpress i innych chińskich stron? Można. I tutaj AliExpress jak najbardziej i zamawianie tych produktów z Chin wzrosło, już nie pamiętam, ale chyba 400%. Dosyć mocno. O, znowuż pan Kowalski. Pytanie o narkomanii. No rośnie cały czas. Tam jeszcze jest problem taki, że większość więźniów, mówię większość, wróć, 25% więźniów jest skazana za posiadanie narkotyków, co oznacza, że bardzo dużo narkomanów trafia do więzień. Będę o tym robił film, tylko jeszcze nie wiem kiedy, już zapowiadałem jakiś czas temu, natomiast i zarówno o alkoholizmie, jak i narkomanii chciałbym zrobić materiał, ponieważ no, jest dosyć duży problem i jest tendencja wzrostowa, tak jak pan pisze. To tak to wygląda. Tu nie chodzi tylko o takie rzeczy jak krokodyl, tylko chodzi o dostępność narkotyków. Dużo narkotyków jest dostępnych, takich jak na Zachodzie czy w Polsce. Natomiast ludzie chętniej po nie sięgają. Tak przynajmniej się wydaje. Albo inaczej, no cały czas im wzrasta ta konsumpcja tych narkotyków. Ale tutaj podam te dane, jak będę robił właśnie ten materiał na ten temat. No próbuję przywrócić, ale on musi sam się przywrócić. Ja tutaj ma linka. Mogę jedynie, chodzi o to, żeby przywrócić kapitana. No taki był pomysł, żebyśmy razem robili. Za moment wszyscy pójdą sobie, jak nie będzie Maćka i nikt nie będzie chciał mnie słuchać. Postaram się do niego napisać za moment. Natomiast on wie, w jaki sposób tutaj powrócić. Widocznie może coś nie działa, nie wiem. Może coś wygasło? No nie sądzę. Dobrze, ja mu jeszcze raz wyślę link, bo może się coś zmieniło. Ja na przykład nie wiem po 2 godzinach, tak? Bo już 2 godziny gadamy, a nawet dłużej. Mam jakąś płatną wersję tego, więc chyba nie ma żadnych ograniczeń. Tak mi się wydaje, słuchajcie. Nie wiem. O, i widzisz. Najwidoczniej coś było nie tak. Wyszedłem. Ale wróciłem. wyszedłeś i wszedłeś, tak? Czyli Tak. to stara reguła, tak? Tak. Zadziałała w CIT. Dobrze. Ukryte bezrobocie, może to pytanie, a to jest raczej stwierdzenie. Ukryte bezrobocie w Rosji jest 10%. Podaje się, że jest 12% to ukryte. Niemniej ja myślę, że jest mniej jednak, że to bezrobocie było, powiedzmy, w 2022, natomiast no, mobilizacja spowodowała, że ono się dosyć mocno zmniejszyło. To jest takie moje zdanie. Niemniej no są takie dane o 12%, tak? Tylko że one pochodzą nie z tego roku, tylko z zeszłego roku. A ja mam informację dla Masahuku. Masahuku, paradoksalnie nie podałeś nieprawdziwej informacji, pisząc, że przeszedłem na stronę ruskich, ponieważ jestem specjalistą od działań nieregularnych i tym podobnych, a więc przenikanie za linię wroga i robienie tam zamieszania jest jak najbardziej jedną z moich specjalności. Tomasz Pawłowski. W Rosji wzrosło około 70% konsumpcji alkoholu. Ale to życie tam nie jest teraz nie jest proste. Do zniesienia na trzeźwo. No. Tu jest trochę problem, bo
Trzeba by to policzyć, może tak być, bo produkcja alkoholu nielegalnego, czyli który na przykład powstaje z tego alkoholu medycznego, poszła o 100% w 2022. Jeżeli chodzi o ten legalny, no to tam jest wzrost chyba tak kilka, no może kilka, znaczy to zależy jeszcze na którym tym alkoholu, ale powiedzmy w całości, no to jest kilka procent. No jeżeli by to zliczyć, czy to będzie 70%, nie wiem. Ale jeżeli ma pan Tomasz takie dane, no to z chęcią również bym się z nimi zapoznał. A ja sobie myślę, że Paweł i Pancyn to to samo. Kto to jest Pancyn? A, Pan Zen. Mateusz. Mateusz. A pan Zen. Okej. No nie, to No jest wiesz, trzeba pytanie. uważać z tymi panami, bo jest pan, zen, panda, a panda to jest najlepszy sposób działania wszystkich studentów. Panda czy? Jak mają takie To jest zapasy ciekawe zbóż, pytanie, no ale myślę, że to jest bardziej takie retoryczne pytanie. Jak myślisz? Chodzi ci o przerabianie ziarna na alkohol, czy? Nie, widzisz na ekranie. A to, panowie, jaka może być przyczyna tych licznych zgonów wśród rosyjskich oligarchów? Koncentracja kapitału i sukcesja. O, tak bym to nazwał. Jest teraz świeży serial taki chyba gdzieś w telewizji polskojęzycznej, właśnie Sukcesja, czyli to, jak płynnie przekazać firmę rodzinną z ojca na dzieci. No i w tej sytuacji dzieci, akurat tych, co wyskakują, zdarza im się wypaść z okna, oblizują się smakiem, a wszystko przejmuje ten, kto powinien. Czasami państwo, czasami nie. To jest następny pomysł, żeby przerabiać zboża na alkohol. No robią, głównie Inguszetia, Czeczenia, Dagestan, no tam przodują. Ale pamiętajcie, że zbożowy alkohol jest droższy w produkcji, tak. bo przez to szlachetniejszy, dlatego berbelucha ziemniaczana króluje u Rosjan. Nie, znaczy wiesz co, też z tych zbóż też robią. Też, ale mówię, króluje najwięcej Tak, berbeluchy oczywiście. ziemniaczanej. Czy inflacja w Rosji nie wystrzeli, skoro kończy im się kasa w budżecie na poduszkę paliwową? To powinien być jeden z czynników inflacyjnych teraz, kiedy te dopłaty, ta tarcza paliwowa, że tak powiem, właśnie ma kłopot i raczej będzie zmniejszana, tak? Czy już jest zmniejszana, bo kwotowo mniejsze kwoty były transferowane z tego tytułu, o czym ostatnio mówiliśmy. Znalazłeś te dane, Pawle, więc tak. jako czynnik inflacyjny na pewno to będzie. Co do reszty, pytania o hiperinflację w Rosji. Hiper to jest powyżej 20%, tak? Ale oni nigdy nie ujawnią tego typu danych, dopóki nie będą chcieli tego ujawnić. Na tą chwilę wiadomo, że ta inflacja była bliższa 30-34%, a mówili o 12, 11-12. Więc taki to kraj. Słuchaj, tu jest pytanie o pana Marka Budzisza. To dla ciebie pytanie. Wolałbym się nie ustosunkowywać do tego, co pan Marek pisze. Natomiast jeżeli pisze o ekonomii, to najczęściej z niczym się nie zgadzam tam, tak z grubsza, tak? Natomiast jeżeli chodzi o inne tematy, z wieloma rzeczami się zgadzam. Jeżeli chodzi o ekonomię, wydaje mi się, że bardziej to jest zgodne gdzieś z przekazem tym głównym mainstreamowym rosyjskim, propagandy rosyjskiej. No nie jest to oczywiście to samo. No niemniej to, co było ostatnio na temat właśnie tego raportu litewskiego, no to już mówiliśmy sobie, że to są bardzo często gdzieś informacje, które Rosjanie publikowali. Pan Marek dużo pisał na temat rosyjskiego PKB i o tym chyba wielokrotnie mówiłem, że to jest jakieś nieporozumienie, jeżeli bierzemy poważnie produkcję, no bo rosyjskie PKB, jego spadek lub brak jakiegoś silnego spadku jest spowodowany tym, że Rosja produkuje uzbrojenie i rakiety. No i tutaj jak gdyby mówić, że się rozwija, bo produkuje rakiety, które potem spadają na bezbronnych ludzi, no to myślę, że to jest jakieś nieporozumienie. Spuentowałbym to tak. W odniesieniu do polityki, duszy rosyjskiej,
kwestii społecznych Mhm. pan Marek Budzisz posiada naprawdę znaczące zasoby wiedzy w tym zakresie, jeśli chodzi o Europę Wschodnią, zwłaszcza Rosję. W tematach ekonomicznych wolałbym ja osobiście słuchać innych autorytetów. O, to jest ciekawe pytanie, bo widzę, że znaczy pan Tomek się pyta o listę firm, które operują w Polsce i nie wycofały się z Rosji. No, to ja już 2 razy taką listę robiłem też program. Jakby pan poszukał tego programu, jak żyje się w Rosji rok po inwazji, to tam podane są 2 raporty. Jeden raport amerykańsko-brytyjski i drugi raport ukraiński na temat firm, które wycofały się z Rosji i które zostały i działają w Rosji. No i one są aktualizowane codziennie, więc można sobie sprawdzić. Jeżeli chodzi o Polskę, no to wygląda to w miarę dobrze. Większość firm się wycofała. Niemniej są firmy, które nadal działają, żeby była jasność. Ja tam mówiłem bardzo dużo na temat z jakich krajów właśnie te firmy się wycofały, znaczy jakie kraje mają większy udział, jakie mniejszy, czym to jest spowodowane, więc odsyłam do tego materiału, bo jest bardzo dużo na ten temat. Ja tu udzieliłem tymczasem odpowiedzi pisemnych na pytania o to, kogo słuchać, jeśli chodzi o tą ekonomię rosyjską. Cóż, podałem ciebie chociażby, Pawle, bo się tym bardzo mocno zajmujesz. Podałem też Ośrodek Studiów Wschodnich, który Tak, jest też w się tym porządku. zajmuje. Tak, jeżeli chodzi o OSW, moim zdaniem bardzo dobre te materiały, bardzo rzetelne, nie ulegają propagandzie, też nie ulegają też w jakiś sposób propagandzie ukraińskiej, bo też jest sporo też materiałów po stronie ukraińskiej, natomiast no trzeba, wiadomo, że liczyć się z tym, że one mogą być mniej obiektywne, tak, niż na przykład OSW, tak, czy na przykład moje. Chociaż ja też nie uważam, że jestem jakiś super obiektywny w jakimś tam stopniu, ponieważ no, robię to troszeczkę hobbystycznie. No niemniej staram się, żeby no te dane, które znajdują, one są prawdziwe. To nie jest tak, że te dane gdzieś jakoś tworzymy czy wymyślamy sobie. Natomiast nie uważam, żebym był jakiś super obiektywny. Podaję dane, podaję jak ja to widzę, podaję jakieś prognozy, które czasami się sprawdzają, czasami nie. Ostatnio więcej, bo one dotyczyły rosyjskiego budżetu. Mi się wydawało, że to będzie oczywiste, że będzie dziura, no ale jak widać nie dla wszystkich. W Deutsche Welle, tak, tam był profesor brytyjski, był wywiad z nim. Oglądałem ten program, ale nie pamiętam też nazwiska. Tak, mocno mówił dokładnie to, co my mówimy odnośnie PKB. Dosyć długi wywiad, bardzo też interesujący. A więc są informacje, można znaleźć. Myślę, że to nie jest jak gdyby też problem. Na szczęście też coraz więcej w tym mainstreamie jest też informacji. Jeszcze powiedzmy 3 miesiące temu nie było tego, natomiast no teraz pojawiają się coraz więcej informacji. Mam nadzieję, że nasza praca również to spowodowała, że te informacje są dostępne. No to jest pytanie chyba do ciebie, bo ja nie wiem. Sekundę, już patrzę, czego dotyczy to pytanie, bo ja tutaj chciałem tymczasem skorzystać z wiedzy, jaką pan Maciej Szopa wrzucił. Czy coś wiadomo o dziwnym spotkaniu syna Kadyrowa z Putinem? Tak, wiadomo o tyle, że miało to być dla podtrzymania dobrych relacji klanu, w którego skład wchodzi i kieruje nim Kadyrow, ze względu na rzeczywiście skomplikowany stan zdrowia juniora de facto Kadyrowa, jeżeli patrzeć na to, kim był jego ojciec. I zauważcie, jak Baćka jeździ do Moskwy, władze, w tym momencie wszystko od razu jest jego syn w blokach gotowy do funkcjonowania dalej. Jeśli chodzi o Kadyrowa, w tym momencie już wskazał swojego najstarszego syna
do pełnienia funkcji w jego imieniu, gdyby coś się z nim stało, a te jego problemy nerkowe, wątrobowe, niektórzy mówią, że mogło tam być jakieś, prawda, przyjęcie dawki uspokajającej czegoś, ale nie zadziałała w takim stopniu, w jakim powinna, tudzież po prostu jego problemy zdrowotne jako takie, że może się skończyć władza Ramzana Kadyrowa, no to żeby zapewnić sukcesję i zapewnić o tym, że jest lojalnym wasalem, synek udał się na Kreml. Bo pamiętajmy, z jednej strony Czeczenia zapewnia spokój na Kaukazie, z drugiej strony ochrania różnego rodzaju inwestycje związane z ropą i zapewnia, że te pieniądze do Moskwy trafiają. Z trzeciej strony bez pieniędzy z Moskwy władza Kadyrowa się absolutnie nie utrzyma w Czeczenii. I to jest pełna dwukierunkowa symbioza. To są ludzie, kadyrowcy, jedni z nielicznych, którym uchodziło na sucho to, że potrafili kawalkadą na ostro, na bombach, jak to się mówi, samochodami zasuwać po Moskwie, spychając samochody inne z tego pasa uprzywilejowanego. I nawet FSB albo GRU wolało sobie odpuścić konfrontację w takich sytuacjach z nimi. Bo oni naprawdę zapewniają bardzo duże przychody, ochraniając kwestie związane z kaukaską ropą dla Rosji. I to jest clou ich znaczenia realnego. Oni zapewniają pieniądz. Teraz mniejszy pieniądz ze względu na całą sytuację związaną z handlem ropą w odniesieniu do Rosji, ale nadal to robią i zapewniają ten spokój na Kaukazie. Więc wasal przysłał swojego syna, żeby potwierdzić hołd lenny i upewnić się, że dla niego pewnie też nie zabraknie pieniędzy do funkcjonowania i utrzymania się w tej górskiej republice. Słuchaj, Maćku, ostatnie 2 pytania proponuję, żebyśmy zakończyli tak po 2 godzinach. Dobrze, mówię 2 godziny? Dobrze mówię. Ostatnie pytanie. Czy Chiny mają gospodarczy i polityczny interes, aby przez jakiś czas na kroplówce trzymać Rosję, nie pozwolić kacapom schudnąć w tej konfrontacji z Zachodem? Ja, ty, jak wolisz, ty jesteś gościem, a więc masz pierwszeństwo. Zacznij ty, proszę. Tak mają i tak nie mają. Chiny jak najbardziej chcą utrzymywać poprawne i bardzo dobre stosunki z Rosją, z obecnym reżimem, a przede wszystkim z przyszłym rządem, który wielokrotnie mówiłem, że będzie jeszcze bardziej prochiński. Niemniej nie mają interesu, żeby przeprowadzać dużych inwestycji na ten moment w kraju tak niestabilnym i rządzącym z ich punktu widzenia niestabilny reżim. Poczekają prawdopodobnie z większymi inwestycjami do następnego rządu. Niemniej można liczyć się z tym, że będą przynajmniej częściowo pomagać Rosjanom, albo nie będą na pewno im szkodzić. Tak? Czyli nie będą przyłączać się do zachodnich sankcji, nie będą powodować, że Rosja przegra tą wojnę, natomiast też bym nie liczył na jakieś silne tutaj wsparcie i nie wiem, przestawienie na przykład częściowo chińskiej ekonomii czy gospodarki na gospodarkę wojenną, czy produkcję amunicji dla Rosjan, czy jakieś takie inne dziwne rzeczy. Nie, czy na jakieś inwestycje. Tak naprawdę Rosjanie potrzebowaliby inwestycji tam, gdzie firmy zachodnie się wycofały, żeby Chińczycy weszli i tutaj Chińczycy są bardzo wstrzemięźliwi, proszę zauważyć. Natomiast oczywiście, jeżeli chodzi na przykład system bankowy, który został już w tym momencie zdominowany, tak, czy inne rzeczy, no to wygląda to tak, że czy na przykład czy ta wymiana handlowa, no to widzicie, że to uzależnienie z każdym miesiącem wzrasta, jeżeli chodzi o współpracę. A ja przypomnę okres jelcynowskiej smuty. Kto na tym najwięcej skorzystał? Chiny, bo wtedy za małe pieniądze albo kupowali te egzemplarze sprzętu, których nie mogli kupić wcześniej od Rosjan, bo było to zastrzeżone, jeśli chodzi o eksport. Nie mogli dorwać się do naukowców, technologów, którzy zapewniali Rosji. Teraz nie mogę, muszę skończyć. Przewagę względem Chin
i pozyskali bardzo wiele rzeczy, tudzież nielegalnie je skopiowali. Ale nadal sobie nie radzą. Nadal sobie nie radzą z silnikami lotniczymi na przykład i tego typu technologiami i dalej bardzo im na nich zależy. Jeżeli więc mamy taki czas rosnącego i to bardzo ostro idącego w górę uzależnienia Rosji od Chin, finansowego, przede wszystkim gospodarczego, to jest to znowu okazja na to, żeby wyciągnęli różnego rodzaju interesujące ich technologie, patenty, już nie mówiąc o prawach do wydobycia i eksploatacji złóż różnego rodzaju, i Chiny to wykorzystają. Dlatego ta kroplówka pokazuje, że z jednej strony, no ale przecież wam pomagamy. Z drugiej strony to jest i tak postępujący drenaż cały czas Rosji, a Chiny będą chciały coś po swojemu utargować. Więc to jest ich dobry interes, a Chińczycy handlować umieją. Ostatnie pytanie. Dziwne. Czy panów zdaniem Ukraińcy powinni przyjąć modus operandi Czeczenów z lat 90. w celu eskalacji, gdyby Rosja użyła broni masowego rażenia? To modus operandi, rozumiem, że chodzi o szeroko zakrojoną akcję terroru kryminalnego na terytorium Rosji. Nie byłoby to mile widziane przez kraje Zachodu, ale wszystko zależy od tego, jak to się robi. Jeżeli by to dotyczyło infrastruktury krytycznej, jednostek wojskowych i administracji rosyjskiej, pewnie by to świat Zachodu przełknął. Gdyby zaczęło to dotyczyć ludności cywilnej, zwłaszcza szkół, dzieci i tak dalej, nikt im tego nie wybaczy. Więc to, na co zdecydowały się wtedy bojówki czeczeńskie, szkoła w Biesłanie i tak dalej, nie wchodzi w grę. Więc elementy tego modus operandi mogłyby, uważam, być wykorzystane, natomiast wprost, w całości, tak jak to robili Czeczeni, absolutnie nie. Ale to jest i tak celowa próba wrzucenia i tak sprawy broni masowego rażenia w ten konflikt, gdzie i Chiny, i świat zachodni powiedział jasno Rosjanom, co się stanie, jeżeli spróbują tego, a ma świat zachodu potencjał do tego, żeby w znacznej mierze, naprawdę znaczącej mierze, zneutralizować rosyjski potencjał w zakresie broni masowego rażenia, przynajmniej tej atomowej. I o ile ta groźba użycia broni masowego rażenia może mieć zastosowanie tylko względem krajów dysponujących taką samą bronią, o tyle w stosunku do krajów, które tej broni nie mają, byłoby przyznaniem się przez Rosję do tego, że są najsłabsi w swej historii i są kompletnym dnem wyskrobanym z dna beczki. Proszę to wziąć pod uwagę, panie Marcinie, i nie wracajmy do tematu użycia przez Rosję broni masowego rażenia, bo to by oznaczało, że już wtedy wszyscy im pokażą środkowy palec pod każdym względem. Potem to już będzie tylko potop w Rosji. Proponuję nie wrzucać tego tematu, bo jest on nieracjonalny, a już nikt nie wierzy w ich potrząsanie tą głupią szabelą. A na koniec tylko zupełnie. O ile w ogóle jaki jest poziom gotowości tej broni, a ile z niej zostało potajemnie tych głowic sprzedanych, przetworzonych w Kazachstanie na paliwo nuklearne za ogromne pieniądze, które stanowiły bazę tworzenia wielkich fortun rosyjskich oligarchów. To by było na tyle. Chyba nie mam nic do dodania. Myślę, że na temat broni atomowej to nie na tym kanale. Są kanały, które lubują się w straszeniu Polaków, a więc tam bardziej odsyłam. Nigdy nie uważałem, że to jest realne. Wydaje mi się, że jak gdyby działanie tutaj na emocjach i straszenie Polaków czy Zachodu, to nie jest w moim stylu. Zgadzam się z tym, co naszym, tak. Zgadzam się z tym, co Maciek powiedział, tak. Odnośnie właśnie tego modus operandi, no trudno cokolwiek tutaj dodać.
Zostaje nam więc, cóż, gospodarz zawsze podejmuje decyzję o tym, kiedy koniec, Koniec. ale jest coś, do czego warto się odnieść. Ta Proszę. miniaturka jeża i liska, no rewelacja, Dariusz R. Majstersztyk, mam nadzieję, że zawsze będzie rysunek na początku. Kiedy będziemy we dwóch, to mam Będzie. nadzieję, że tak. Tak, tutaj też jest tutaj jest dosyć dużo też miłych komentarzy. Za wszystkie komentarze, słuchajcie, wasze dziękuję. Dziękuję za Również. wspieranie kanału wszystkim osobom, które to robią, za subskrypcje, za lajki i życzę wam miłej nocy. Trzymajcie Co to jest się. mic drop? O, Cassidy? syn mnie woła już, tak. Słuchajcie, musimy kończyć. Miłego, Okej. trzymajcie się. Miłego, pozdrawiamy, miłego weekendu. Dobrej nocy. Cześć. Hej.